Tere veel kord. Et kui siin on nüüd keegi, kellega pole veel kohtunud, siis ma tutvustan ennast. Et mina olen Mari Vaus, vanem terminoloog Eesti Keele Instituudi tänapäeva Eesti Keele osakonnast. Ja mul on väga hea meel, et kõiki siin näha. Ja minu ülesanne täna on anda teile ülevaade terminitööpõhitõdedest. Et ma räägin terminoloogiaga seotud põhimõistetest ja olulisematest põhimõtetest, et tekiks ettekujutus, kuidas terminitööd teha. Ja see teoreetiline osa ei kesta eeldatavasti üle tunni ja pärast selle lõppu teeme väikese 10-minutilise pausi. Kuna töövahendiks on terminikomissionide jaoks EKI sõnastiku ja terminibaasisüsteem EKILEKS, siis pärast teooria osa proovime EKILEKS siis koos mõningaid otsingud teha ja ka mõistekirjad ja allikakirjad koostada. Ja selle juures siis juhendab teid Kairi. Ja seda ka, et kui teil nüüd teooria osa juures tekib küsimusi, siis on ilmselt kõige parem, kui lisate need vestlusesse, et töötoa praktilises osas on meil rohkem aega ka küsimuste jaoks. Ja nüüd ma annan sõna Kairile, et Kairi saaks ka ennast veel kord tutvustada. Aitäh ja tere kõigile ka minu poolt, kellega ei ole veel varem kohtunud, siis mina olen Kairi Jansson ja olen siis EKI koordineerija terminoloog. Ehk siis see, kellega te ilmselt suhtlete igasuguste administratiivsete küsimuste asjus. Ja tõesti minu roll on täna tutvustada teile EKILEKSi, kui te ei ole ka kunagi varem EKILEKSi sisenenud, siis sellest ei ole midagi. Täna me üritamegi täiesti põhimõtteliselt nullist läheneda ja vaadata, mis need kõige olulisemad kohad ja tööriistad seal EKILEKSis siis on. Ja korra piilume sisse ka sõnaveebi, sest et EKILEKS ongi selline töökeskkond, aga sõnaveeb on siis see, kus terminid ja muu info. Kellelgi on siin mikrofon sees. Aga praegu siis annangi sõnajärje tagasi Marile, et ta saaks siis selle esimese osaga pihta hakata. Ja aitäh, Kairi. Kohe jagan oma ekraani. Ka... Alustame siis ja vaatame kõigepealt, kuidas oskuskeel üldkeelest erineb. Et üldkeel on suhtluses, kirjanduses, ajakirjanduses ja mujal kõnes ja kirjas üleüldiselt kasutatav ja mõistetav keel. Ja seda kasutab kogu rahvuskeele kasutajaskond vanusest, ametist, haridusest, elupaigast olenemata. Selle sõnad on üldtuntud ja lauseehitus lihtne. Meie räägime täna rohkem oskuskeelast. Oskuskeel on erialasel suhtlemisel kasutatav keel, mida kasutatakse teaduses, kunstis ja muudel aladel. Ja sellele on iseloomulik seotus mingi eriala või valdkonnaga. Ja oskuskeel jagunebki erialade oskuskeelteks, näiteks meditsiinikeel ja õiguskeel. Ja seda eristab teistest allkeeltest muuhulgas oma termini vara. Oma väidete illustreerimiseks näitan kahte tekstilõiku. Kõigepealt üks selline hea lihtne üldkeelne tekst, mis peaks üldiselt kõigile arusaadav olema. Et hommikul olid taevas mõned pilved, aga pärast lõunat läks üleni pilve. Poole kolme ajal hakkas sadama. Esialgu tuli vähe, pärast läks sadu tugevamaks. Õhtupoolikul sadas juba paduvihma. Tänavad olid üleni vett täis. Nüüd oskuskeel peab kirjeldama kõike hoopis täpsemalt. Näiteks nii. Taevasse ilmusid kiudpilved ja kiudkihtpilved. Pilvkatte laienemine ja tihenemine jätkus, kuni hommikul arenesid välja kõrgrünkpilved.
Päevase soojenemise tõttu tekkisid nende alla rünkpilved. Õhurõhu langus suurenes. Kella 14 ulatus tendents 1,4 millibaarini 3 tunni kohta. Rünkpilvede areng lakkas. Selle põhjuseks oli kõrgrünkpilvede tihenemine ja üleminek kõrgkihtpilvedeks. Et sisu on üldjoontes sama, aga üldkeeles ütleme, et pärast lõunat läks üleni pilve. Oskuskeeles samas ütleme, pilvkatte laienemine ja tihenemine jätkus. Ja kui esimene tekst on lihtsasti arusaadav, siis teises tekstis on palju termineid. Kiudpilved, kiudkihtpilved, kõrgrünkpilved, rünkpilved, kõrgkihtpilved. Ja tekstist on keeruline aru saada, kui mõistete sisu ei tea. Ja kuna ka valdkonna kauge inimene tahab tekstist aru saada ja mõistete kohta kuskilt infot siiski leida, siis siin tulevadki mängu termini baasid ja ka termini komisjonid. Siin on veel mõned näited, mis illustreerivad oskuskeele ja üldkeele erinevust. Kui oskuskeeles ütleme haige manustab ravimit peroraalselt, siis üldkeeles võiks öelda ants võtab rohtu. Oskuskeeles haigel on roide murd, üldkeeles ants on oma küljekondid või ribikondid katki kukkunud. Oskuskeeles haigel on usripiku põletik ehk appendiciit. Üldkeeles antsul on pimesoole põletik. Oskuskeeles madu hammustab, üldkeeles us nõelab. Ühesõnaga eelkõige termini vara on see, mis teeb oskuskeelest kirjakeele iseseisva algkeele. Ja termin ehk oskussõna on erialast mõistet tähistav täpselt piiritletud tähendusega sõna või sõnaühend. Kui nüüd rääkida veel üldkeele ja oskuskeele erinevustest ja sellest, millised terminid välja näevad ja mil moel tavalistest üldkeele sõnadest erinevad, siis tooksin esile kaks aspekti. Kõigepealt nimetavaline ja omastavaline liitumine. Et oskuskeeles on sõnu liites materjali, ainet või vahendit märkivat esiosa liidetud valdavalt nimetavaliselt. Üldkeeles kasutatakse sageli ka omastavalist liitumist, sest tüüpiline Eesti liitsõna ongi tegelikult omastavas käändes esiosaga. Aga näeb mõlemalt. Ja näideteks siis oskuskeele poole pealt laast katus, õhk jahutus, loomteraapia, kaaskeevitus, elektraravi ja üldkeelsed on näiteks laastukatus, kaasikeevitus, elektriravi. Ja teine erinevus üldkeele ja oskuskeele vahel on seotud suure ja väikese algustähega. Oskuskeeles näiteks zooloogias ja loomakasvatuses on tavaks kirjutada looma nimetustes kohanimeline täiend väikese algustähega ja mugandatud kujul. Need näited on siin kohe esimesed. Ja üldkeeles kirjutatakse kohanimed tihti suure algustähega ja mugandamata kujul, nagu see teine grupp näiteid. Ja veidi ka tuletusliite valikust vahendi nimetustes. Et siin on jälle väikesed erinevused üldkeele ja oskuskeele vahel. Oskuskeeles on tahetud teha selget vahet töötama inimese ja töövahendi vahel. Et töötavat inimest on püütud tähistada liitega ja näiteks arvestaja, loendaja, mõõtja ja töövahendit liidetega IRL, TS, K, näiteks arvesti, loendur, mõõtel, mõõdik. Et selline põhimõte ei ole absoluutne ja liitelisi vahendi nimetusi leiab sõjandusest, näiteks miinipilduja, hävitaja ja matemaatikast, näiteks astendaja, nurkapoolitaja ja tegelikult leiab neid mujalt ka. Ja samas võib meeles hoida seda, et rööpsetest vahendi nimetustest nagu topsihoidja ja topsihoidik
mõjuvad oskuskeelsemalt täikliitega sõnad. Et kindlasti tuleks jälgida kasutust, et sellised kinnistunud nimetusi, mis on käibel nii üld kui ka oskuskeeles, pole põhjust muuta, näiteks teha võtmehoidjast võtmehoidikut või järjehoidjast järjehoidlit, aga teine lugu on uuemate mõistetega, et nende puhul võib kaaluda, milline variant tundub parem. Võib öelda, et üldjuhul saab üldkeele sõnade kohta infot sõnaraamatutest ja oskuskeele ja terminite kohta terminibaasidest. Et üldkeeles on sõnadel tavaliselt laiemad tähendused ja rohkem sünonüüme kui oskuskeeles, kus terminitel on kindlamad tähenduspiirid. Ja terminibaaside sõnaraamatud on erinevad ka ülesehituselt. Kuna oskuskeel on erialakeel, see tähendab mingil erialal kasutatav keel, siis oskussõnastik ja terminibaaside definitsioonid on sageli täpsemad kui need, mis on üldkeele sõnastikes. Et eelmise nädala teabepäeval rääkis meile oma töörühma tööst teatriterminoloogide esindaja ja nüüd siin üks näide teatri valdkonnast. Kui näiteks EKI ühendsõnastik defineerib valgustajat nii. Valgustuse ja valgustusefektide tegija, näiteks teatris filmi võtetel, siis teatriterminite baas on täpsem ja ütleb, et tegemist on tehnilise töötajaga, kes tegeleb valguskujunduse ülesehitamise ja tehnilise teenindamisega. Eel salvestab ja töötleb valgusrežiid. Ja vaatame koos veel ühte näidet terminite kontekst, mis esineb mitmes valdkonnas ja samuti üldkeeles, aga mõiste sisu on igal pool veidi erinev ja üldkeeles üldisem. Et sõnaveebis on siis nii, et kõigepealt näeme üldkeele infot. Seda esindab sõnaveebis praegu EKI ühendsõnastik 2022. Ja seda koostavad EKI leksikograafid ja keelekorraldajad. Näiteks kontekst on seal esimeses tähenduses üldine taust, mis ümbitseb mingit sündmust või tegevust ning mis aitab seda mõista. Joone all on oskussõnastikud. Neid koostavad valdavalt terminikomissionid ja EKI terminoloogid. Ja siin on kohe näha, et arheoloogias on kontekst arheoloogilise objekti keskkond ja tema seos teiste arheoloogiliste objektidega, projekti juhtimises ja kõike hõlmav kogum sisemistest ja välistest faktoritest, mis mõjutavad või määravad projekti vajaduse või selle pakilisuse. Sisearhitektuuris koosneb kontekst uuesti kasutusele võetava hoone ümber valitsevatest tingimustest, mis võivad olla kas vahetud või kaugemad ajase ruumis ja neil võib olla uuele interjöörile erinev mõju. Ja STRM2 lingvistika valdkonnas on kontekst teksti osa, mis võimaldab mõista sellesse kuuluva sõna või lause ja tähendust. Nagu juba mainisin, terminibaasid ja sõnaraamatud on erinevad ka ülesehituselt. Et vaatame kõigepealt, milline pilt avaneb terminibaasides. Et otsisin terminit Pilot, Eesti mahukaimast terminibaasist Esterm. Ja siin vasakul tulbas on näha, et tulemuseks on üsna mitu vastet. Selleks, et need kirjeid näha, tuleb need siit vasakult tulbast ükshaaval lahti klikkida. Ja kui me need kirjeid lähemalt uurime, siis näeme, et termini baasis on kõik tähendused eraldi kirjates. Me kutsume neid mõistekirjateks. Esimeses kirjas on pilot, piloot ehk lendur. See tähendab vastavat ettevalmistust ja luba omav isik, kes juhiste abil juhib õhusõiduki liikumist lennul. Teises termini kirjas on pilot loots,
See tähendab laevaliikluse piirkonna olusid tundev isik, kes annab kaptenile nõu laeva navigeerimiseks. Ja kolmandas kirjas on tegemist tegusõnaga pilot, mis tähendab õhusõidukit juhtima või täpsemalt õhusõiduki liikumisparameetreid muutma või säilitama. Ühesõnaga kõik erinevad tähendused on termini baasis erinevates kirjates. Selle slaidil on nüüd üks elektrooniline sõnaraamat, Collins Online English Dictionary. Ja ma olen otsinud siit samuti sõna pilot ja näen, et siin on selle sõna erinevad tähendused toodud kõik samal lehel üksteise all. Esimesed kolm mahtusid mul ka slaidile. Kõigepealt nimisõna pilot. Siin on näitelause ka, et näitelause aitab tähendusest aru saada. A pilot is a person who is trained to fly an aircraft. Et see oleks siis lendur. Siin on veel teine nimisõna pilot. A pilot is a person who steers a ship through a difficult stretch of water. Et see oleks siis loots. Ja kolmandaks on siin tegusõna pilot. If someone pilots an aircraft or ship, they act as its pilot. See tähendab siis õhusõidukit juhtima. Ühesõnaga sisu on antud juhul sarnane, kuna tegemist on sõnadega, mida kasutatakse ka üldkeeles, aga kuvamise loogika on erinev. Ja siit jõuame terminoloogia põhimõistete juurde. Nendeks on objekt, mõiste, termin ja definitsioon ja neis oleks terminitööd tehes hea orienteeruda. Et kõik algab objektist. See tähendab, et reaalses maailmas on olemas midagi, millest me mingil viisil mõtleme ja mida on vaja kuidagi väljendada ja võib-olla ka kirjeldada. Antud juhul on selleks objektiks puu. Nüüd mõiste on see, mis on inimese peas, see tähendab ettekujutus sellest objektist. Et selleks, et teiste inimestega suhelda, on vaja seda mõistet kuidagi tähistada. Et tähistamiseks kasutame sõnu ja erialakeeles nimetame neid sõnu terminiteks. Et termin on miski, mida saab välja öelda või kirja panna. Ja neid võib ühe mõiste kohta olla ühes keeles mitu erinevat ja samatähenduslikku ja lisaks veel terminid teistes keeltes ja kõik need tähistavad sama mõistet. Et siin on terminiteks puu ja tree. Definitsioone võib samuti olla mitmeid erinevates allikates, erinevates keeltes. Ja näiteks puu kohta on siin üks ingliskeelne. A tall plant with hard self-supporting trunk and branches that lives for many years. Nii siis objekt on terminite definitsioonidega seotud mõiste kaudu. Seega mõiste ja termin ei ole sugugi üks ja sama, kuigi mõningalt nii arvatakse. Ja kui mõiste on teadmusüksus, see tähendab ettekujutus mingist objektist või nähtusest, siis termin on sõnaüksus, see tähendab sõna või sõnaühend, millega mõistet tähistatakse. Terminibaasid on üldjuhul mõistepõhised ja sõnaraamatud sõnapõhised. Ja see tähendab seda, et termini baasides tehakse ühe mõiste kohta üks kirje. Ühes kirjas on ainult üks tähendus, sealhulgas ka sünonüümid, vananenud ja ebasoovitatavad terminid. Sõnaraamatutes on sageli ühes kirjas koos erinevad tähendused. See tähendab, et ühes kirjas on sõna koos kõigi oma tähendustega ja koos on sama kujulised, kuid erineva tähendusega sõnad. Ja selle jutu illustreerimiseks on mul veel mõned slaidid. Veelkord, et see, mida me terminibaasis Ester nägime, oli mõistepõhine vaade.
Ja siin on veel üks näide mõistepõhise vaatekohta. Juttu on siin teest. Et mõistepõhise lähenemise puhul tehakse mõlema mõistekohta eraldi mõistekirja. See tähendab, et tee ehk teepõõsa kuivatatud lehed ja pungad joogi valmistamiseks on eraldi kirjas ja tee ehk teelehtedest valmistatud jook on eraldi kirjas. Sõnapõhise lähenemise puhul, mida antud juhul näeme sõnaveebi üldkeele sõnastike poole peal, praegu EKI 2022. aasta ühendsõnastikus, et seal on ainult üks märksõna tee ja selle all on toodud erinevad tähendused. Et ühendsõnastikus on sõnal tee kuus eri tähendust. Et teepõõsa kuivatatud lehed ja pungad joogi valmistamiseks, teelehtedest valmistatud jook ja söögikorra kohta, kus juuakse tee joomine, vastava teetaime teepõõsa kohta, ka muude taimede kuivatatud osad joogi või tõmmise valmistamiseks ja muudest taimedest valmistatud jook või tõmmis. Nagu slaidil näha, siis terminoloogia töö tähendab eeskätt sellist tööd, mille käigus kogutakse, kirjeldatakse, töödeldakse ja esitatakse mõisteid ja nende tähiseid ehk termineid. Et alustama peaks oma tööd siis materjalide kogumise ja koondamisega. Tuleks läbi mõelda, kust üldse leida neid mõisteid, mida uurida. Ja kas on mingeid korpuseid, tekste, raamatuid, mida aluseks saab võtta. Lisaks tuleb sellest definitsioonist selgelt välja, et termini töös ei piisa ainult sõna-sõna vastu terminite loetelust, näiteks kahes keeles, vaid tuleb püüda mõisteid ka kirjeldada, see tähendab defineerida. Ja mis puutub esitusse, siis üks terminitöö osa on seotud ka keeletehnoloogia ja terminibaasi süsteemidega. Tuleb tunda nende struktuuri, kirjata koostamise põhimõtteid, et oleks võimalik oma tööga kuskil avalikustada. Ja ääremärkusena veel seda, et kuna EKIS tahame alustada korpuspõhise terminoloogiatööga, ja hakata looma erialakeele korpusi. See tähendab, et tahame luua erialatekstide kogu, kust oleks tänapäevaseid tehnoloogilisi vahendeid kasutades võimalik termineid automaatselt tuvastada ja näha näiteks seda, kus ja kui laialt on termin kasutuses. Et seega meil on plaanis alustada erialatekstide kogumist ja siin saate teie ka panustada. Et kui teil on mingeid erialatekste, kus termineid võiks esineda, siis oleksime tänulikud, kui jagaksite neid ka EKIga. Ja mis tahes valdkondade erialatermineid sisaldavaid tekste, võite siis saata nii minu kui Kairi meili aadressile. Edasi EKI-leksist. EKI-leks on EKIS arendatav sõnastiku ja terminibaasi süsteem. Ja see on unikaalne selle poolest, et seal on koos oskuskeel ja üldkeel. See koondab infot sõnade ja terminite kohta erinevatest sõnakogudest ja terminibaasidest. Praeguseks sisaldab EKI-leks neid üle 100. See, et seal on koos oskuskeel ja üldkeel, tähendab seda, et seal on koos mõistepõhisus ja sõnapõhisus. Leksikograafide vaade näitab sõnu ja nende tähendusi. Ja terminoloogide vaade näitab mõisteid ja neid tähistavaid termineid. Ja info koondamine on oluline. Eriti selleks, et saaks teha ühisotsinguid. Nii saab kasutaja korraga kätte info kõigist sõnakogudest. Ja eesmärk ongi teha kogu keele info avalikusele hästi ja lihtsasti ühest kohast leitavaks ja vähendada sõnakogude andmete dubleerimist, kõik võimalik vigu ja vastuolusid sõnakogude vahel.
Digileks on kõigile avalikult tasuta kättesaadav litsentsiga CC BY 4.0. See tähendab, et autorile tuleb alati viidata. Ja siin on ka Ekileksi veebiaadress, link kasutusjuhendile ja veel mõned vihjed, kust võib Ekileksi kasutamisel tuge saada. Ja siin on toodud meiliaadress, mille kaudu saab ühendust kasutajatoega ja vastused oma tehnilisemat laadi küsimustele. Ja see tähendab siis eeskätt sellistele küsimustele, mis puudutavad süsteemi ennast, aga mitte termini tööd või terminoloogia programmi. Et siin on link ka korduma kippuvatele küsimustele. Et mõnele oma küsimusele võib sellest rubriigist vastuse leida. Ja näiteks on seal sellised küsimused, et kuidas ma näen Ekileks siis kõiki oma mõistekirjeid korraga, miks ma ei saa oma terminibaasis muudatusi teha, kuidas lisada Ekileks siis üla- või alaindeksit, kui kiiresti uuenevad muudatused avalikus veebis. Meil on ka kaks ekraanivideot. Mõistekirja koostamise ekraanivideo näitab, kuidas Ekileks siis mõistekirjad luua. Ja allikakirja koostamise ekraanivideo näitab sama allikakirja kohta. Ja tuleb küll tõdeda, et kuna süsteemi arendatakse ja see pidevalt muutub, siis videotes võib olla pisikesi erinevusi võrreldes hetkeseisuga. Toetust saanud terminikomisjonid töötavad kõik üldjuhul Ekileksis. Ja kui Ekileks on rohkem sõnakogude koostajatele mõeldud platform, sellele ligipääsemiseks peab registreeruma ja looma kasutajakonto, siis Ekileksi nii-öelda välisliides on sõnaveeb. Ja kõiki Ekileksis loodud sõnakogusid kuvatakse avalikusele portaalis sõnaveeb. Et vahemärkusena seda veel ka, et loodetavasti on teil kõigil oma isiklik Ekileksi konto nüüd loodud, sest tänase töötoa teises pooles oleks hea, kui pääsete Ekileksile juba ilusti ligi. Ja sõnaveebis on samuti ühisotsingu võimalus, aga igal sõnakogul on ka oma maandumisleht, kus saab kirjaid sirvida. Üks näide on samuti siin slaidil. Ja oskussõnastike vaade on veel arendamisel ja muutumises nii sõnaveebis kui ka Ekileksis. Et koostatud kirjatele saavad kasutajad anda ka tagasisidet ja sõnaveebi tagasiside laekub Ekileksi. Et siin on link ka. Ja taustaks veel seda, et aprillis 2022, siis selle aasta aprillis, oli sõnaveebile 41 000 unikaalset kasutajat, nii et teie töö jõuab laiade massideni. Kui nüüd liikuda edasi ja mõelda, millist informatsiooni terminibaasis näidata, et kasutajad saaksid mõistest võimalikult hea ülevaate, siis kõigepealt on mõistekirjas info kogu kirja, see tähendab kogu mõiste kohta. Et seal on valdkond, tähenduse seosed ehk viited seotud mõistetele, definitsioonid erinevates keeltes ja vajadusel ka märkus, mis annab kasutajale mingit laadi lisainfot. Veel on mõistekirjas konkreetsete terminite kohta käiv info, et see on seal keelte kaupa ja seal on siis termin või terminid, kontekst ehk kasutusnäide ja see võib samuti olla märkus. Terminibaasid erinevad sõnastikest veel selle poolest, et seal on olulised ka allikad, milles terminid kasutatakse või defineeritakse. See tähendab, et seal on ka allikaviited nii terminite, definitsioonide kui ka märkuse või konteksti juures. Ja allikate kohta koostatakse terminibaasis eraldi allikakirjad. Terminibaasist leiab andmed ka andmete enda kohta. Näiteks mõistekirja sisestaja nimi, millal kirja on sisestatud, millal viimati muudatud. Seda tüüpi info leiab Ekileksist nupu logijalt. Vaatame nüüd Ekileksis ühte mõistekirjat.
et olen otsinud eestikeelset terminit luure. Ja seda näeb siin üleval otsingukastis. Vasakul on otsingu tulemused ja paremal suures kastis on mõistekirje või õigemini see osa sellest, mis mul esimesele slaidile ära mahtus. Ja näeme, et siin on kirjenumber. Ja kirjenumbri kõrval on ka kuupäev, mis näitab, millal selle kirjaga viimati tegeleti. Ja kirjenumbri all on valdkonnad ja üleval paremal nurgas on tegevuste logi. Ja siis on siin erinevates keeltes definitsioonid. Et saame teada, et tegemist on tegevusega, mille eesmärk on vaatluse või muude avastamismeetodite abil hankida informatsiooni vaenlase või võimaliku vaenlase tegevuse ja ressursside kohta või andmeid määratud maa-ala meteoroloogiliste, hüdrograafiliste või geograafiliste näitajate kohta. Et selline ilus täpne definitsioon. Ja siin on ka märkused. Näiteks rekke liigid on objekti, marsruudi ja maa-ala rekke. Lisaks näeme siin hulgaliselt tähenduse seoseid. Nendest tuleb veel edaspidi juttu. Ja näiteks on seotud mõisted luure teave, luure allikas, meredessant rekke, piki tee otsing, telg otsing. Edasi näeme eestikeelsete terminite blokki ja seda, et koostajad on terminitele andnud ka hinnanguid. See tähendab, et terminitel on määratud ka väärtusolek. Ja näiteks eelisterminiks pole üldse luure, mida otsisime, vaid hoopis rekke. See tähendab, et antud mõiste puhul oleks rekke parim valik. Ja luure ja maakuulamine on märgitud endisteks, ehk siis vananenud terminiteks. On ka üks täiesti ebasoovitatav termin. See on recognoscering, mis allikaviite kohaselt on pärit inglise-eesti militaarsõnastikust. Vasakul otsingutulemuste tulbas on need välditavad terminid samuti näha, et neil on juures punased nupukesed. Termini rekke juures on ka märkus. Näeme, et rekke on 2014. aasta sõjandussõnade võistluse uudistermin. Ja kuna see märkus käib termini kohta, siis on see siin termini juures. Et kogu mõiste kohta käivad märkused lähevad üles poole siis mõiste blokki. Kuna ekileks siis on termineid erinevatest sõnakogudest, siis on oluline märgata ka seda infot siin paremal termini kõrval. Et siin on näha, et terminid on, et need terminid on pärit militärmist, mis on sõjanduse julgeoleku ja kaitsepoliitika termini baas. Ja üldse on tähtis pöörata tähelepanu ka teistele väljadele peale termini välja. Et esimesena peaks otsinguid tehes ja teistes keeltes vasteid otsides jälgima valdkonda. Et lihtne näide on termin jalg, mis tähistab anatoomias kehaosa, geoloogias täpsemalt käsijalgsetele omast lihaselist moodustist, foneetikas sõnaprosoodia üksust, metroloogias pikkusühikud ja arheoloogias ampsele osa. Ja terminid kontekst me juba vaatasime ka. Et palju abi on kasutajatel ka definitsioonidest ja kontekstidest, mis aitavad otsustada, kas just see termin sobib konkreetsel juhul ja konkreetsesse teksti. Et nii palju kui võimalik, tulekski terminibaase koostades kogu aeg mõelda kasutaja peale ja selle peale, et kasutaja ei pruugi olla eriala asjatundja, ja paljud eksperti jaoks iseenesest mõistetavad asjad, et kasutaja jaoks seda ei pruugi olla. Nii, vaatame mõistekirje osised veel kord üle. Et terminitööd reguleerivad ka standardid ja need definitsioonid siin ongi pärit terminitöö standardist.
Et egilaksis on väljadel kohati teised nimed, aga sisu on sama. Nagu egilaksi kirja puhul juba ka ise veendusite, siis mõistekirjast võime leida erinevaid välju. Et seal on valdkond ehk eriteadmuse aineala, mis näitab, millisesse valdkonda mõiste kuulub. Ja kui te ei tea, millist valdkondade klassifikaatorit kasutada või teil seda ei ole, siis meie soovitame kasutada Lennoki klassifikaatorit. Et see on sisuliselt selline valdkondade nimekiri ja selle alusel saab valdkondi määrata. Mõistekirjas on ka definitsioon, mis on mõiste esitus kirjeldava lausungiga, mille abil teda eristatakse sugulas mõistetest. Egilaksis avaneb see seletusedalt. Ja definitsiooni kohta veel seda, et egilaksis on võimalik valida seletusalt erinevaid seletuse tüüpe. Lisaks definitsioonile ka selgituste lühivihjet, aga terminitöö puhul kasutame üldjuhul definitsiooni. Mõistekirjas võib olla ka kontekst, mis on mõistet või tähise kasutamist illustreeriv tekst. Ja egilaksis nimetame seda kasutus näiteks. Ja mõistekirjas võib olla märkus, mis on termini artikli, mis tahes osakohta lisateavet andev lausung. Ja näiteks definitsioonimärkus, mõistemärkus, ilmikumärkus oleneb siis, mille kohta lisainfot anda tahate. Ja märkust saab märkida nii avalikuks kui ka mitte avalikuks. Ja kirjas on ka allikaviited, see tähendab teave, mis näitab, millises allikdokumentis termini andmed esinesid. Mõistekirjas on väga tähtis osa loomulikult terminitel. Ja sellelt slaidilt leiate erinevad terminite väärtusolekud, mida on võimalik termini baasides eristada. Et oleneb muidugi ka baasi ülesehitusest, aga üldjuhul saab näidata, et millist terminit tuleks eelistada ja millist tuleks vältida. Või kas mõni termin on küll kasutusel olnud, aga on praeguse seisuga vananenud või on loodud mõne uue mõiste tähistamiseks uus termin. Eelistermin ehk soovitatav termin on mõiste jaoks kõige sobivamaks või esmaseks terminiks määratud termin. Egilaksis siis eelistatud. Rööptermin ehk kõlblik termin on termini sobivuse astmestiku järgi eelistermini sünonüümiks määratud termin. Egilaksis siis mööndav. Vananenud termin on termin, mis ei ole enam käibel. Egilaksis endine. Ebasoovitatav termin on soovimatuks hinnatud termin. Egilaksis väldi. Ja uudistermin on mõiste jaoks moodustatud uus termin. Egilaksis väärtusolekute juures seda valikut ei ole, aga uudistermineid saab siiski märkida. Valides registrialt uus 2022. See tähendab siis 2022. aastal registreeritud sõna. Ja lisan veel seda, et registri all saab soovikorral näidata ka eriala slängi, kui selle järele peaks vajadus olema. Ja need väärtusolekud, need ei ole normivad, need ei ole mõeldud range käsuna, vaid näitavad pigem eriala ekspertide soovitusi ja seisukohti. Ja terminite puhul on oluline veel see, et egilaksis tuleb iga termin lisada kindlasti eraldi termini väljale. Et lühendeid ja sünonüüme ei tohi mingil juhul panna sulgudesse termini järele või eraldada komade või semikoolonitega. Et põhimõte on selline, et iga infokild peab olema ikkagi õigel väljal, et siis on andmed ilusasti otsitavad ja leitavad. Ja vaatame üle ka ühe allikakirja. Selle slaidil on egilaksi lisatud allikakirja ja antud juhul on kirja tehtud ühe raamatu kohta, milleks on uus Vene-Eesti õigussõnaraamat. Et teose kohta tuleks anda piisavalt informatsiooni, mida siin on ka tehtud. Et siin on lisatud pealkiri, autor
ilmumisaasta, ilmumiskoht, samuti kirjastaja, ISBN number. Ja eraldi tähelepanu juhiksin me sellele teisele soosneimile esimese all, et lisaks teose täispealkirjale on loodud teosele teine lühemnimi, et selle võib ise välja mõelda, et see on siis see allika viide, mille abil saab ile mõistekirjas sellele allikale viidata. Ja pikad teoste pealkirjad võtavad mõistekirjas liiga palju ruumi ja tähelepanu ja nii on raske silmaga haarata muud olulist informatsiooni. Et kui teil on olemas ja teada põhilised allikad, mida terminibaasi täiendamisel kasutate, siis ma soovitangi alustada kõigepealt allikakirjate koostamisest. Et neid saate siis kogu aeg jooksvalt kasutada. Et soovikorral saate mõistekirjatesse allikaviite juurde lisada ka siseviiteid. Allikakirja tehakse terve raamatu kohta, mitte iga raamatu peatüki või lehekülje kohta eraldi. Ja näiteks, kui teete allikakirja ravimiseaduse kohta, siis mõistekirjas saate sellele viidata ja siseviitena veel juurde lisada näiteks paragraaf 5 või paragraaf 10. Ja veel seda, et allikad on kõikide terminibaaside jaoks ühised ja vajadusel võite oma mõistekirjatesse lisada ka teiste komisjonide või eki terminoloogide poolt lisatud allikaid. Ja topelt allikakirjad sama teose kohta pole soovitav luua. Küll aga võib allikakirjad näiteks täiendada. Nii, ja nüüd vaatame mõistekirja kontroll nimekirja. Et see sisaldab detailsemaid nõudeid mõiste ja allikakirjatele ja on põhidokument, mille sekileks siis kirjate tegemisel lähtuda. Et suur osa neist nõuetest on taas kokkuleppelised, näiteks see, et definitsioon algab just väikese tähega ja punkti lõpus ei ole. No, mõningatel juhtudel võiks kokkuleppida ka teisiti, aga baaside ühtluse huvides on mingid kokkulepped siiski vajalikud ja just sellepärast, et EKI-läks koondab nii palju erinevaid koostajaid. Ja kontroll nimekirja leiab EKI veebilehelt terminoloogia rubriigist. Ja samast leiab ka terminiallikad ja terminitöö teabeallikad. Et terminitöö teabeallikad annavad infot selle kohta, kuidas terminitööd teha ja terminiallikatest saab termineid otsida. Aga vaatame siis neid nõudeid. Terminibaasi kirja kohta on öeldud, et iga mõiste kohta ainult üks kirje. Esitatud info käib ühe mõiste kohta. Kui sama termin tähistab kahte või enamat mõistet, siis on nende kohta koostatud eraldi kirjed. Alati tuleks lisada valdkond. Omavahel seotud mõisteid näidata tähenduse seosega. Termini kohta. Ühel termini väljal ainult üks termin. Sünonüümid, vananenud ja mitte soovitatavad terminid ja lühendid peaks minema eraldi termini väljadele. Neid ei tohiks esitada sulgudes. Et termin võib koosneda mitmest sõnast, näiteks vähimruutude meetod. Termini kirjapilt peaks vastama õigekirja reeglitele. Termin algab üldjuhul väikese tähega, väljaratud siis kui suure algustähe kasutamist näevad ette algustähe reeglid, näiteks Archimedese spiraal, Downi sündroom. Ja terminit esitame ainsuses, välja arvatud juhul, kui termin esineb tekstides alati mitmuses. Nimisõnade puhul ei lisa termini väljale termini ette artiklit, terdi, das. Tegusõnade puhul ei ole lisatud termini väljal termini ette true või true. Ja ühe kirja terminid peaks olema samast sõnaliigist, mitte tegu ja nimisõnad läbi segi. Definitsioon on ideaalis selge ja ühemõtteline, üldjuhul üks ainus lause.
definitsioonis esitame defineeritava olemasolevaid, mitte puuduvaid tunnuseid. Definitsioonis on juba defineeritud mõistetele viitamisel kasutatud soovitatavaid termineid, välditud ebasoovitatavaid või vananenud termineid. Definitsiooni täiendama märkuse lisame eraldi väljale. Iga kirja defineerib ühte mõistet. Kirjas esinevad selgitamist vajavad mõisted on defineeritud omaette kirjates. Ühel definitsiooni väljal ainult üks definitsioon. Ja definitsiooni koostamisel tuleb lähtuda mõistesüsteemist, tuua välja kõik olulised tunnused, mille poolest mõiste eristub naabermõistetest. Et definitsioonis tuleb kasutada sama sõnaliiki nagu termini puhul, tegusõna defineerida tegusõna või tegusõna fraasi abil, nimisõna nimisõna kaudu. Ja näiteks on siin aklimatiseerimine, kaugematest piirkondadest sisse toodud taimede kohandamine uute keskkonnaoludega. Definitsioonis ei kasutata defineeritava mõiste kohta käivad terminit või ka sünonüümi või lühendit. Ja definitsiooni alguses ei kasutata selliseid tegusõnu nagu on, tähendab, viitab ja kirjeldab. Et definitsiooni esitame ainsuses. Definitsioon algab väikese tähega ja lõpus punkti ei ole. Ja definitsiooni alguses ei korrata defineeritavat terminit. Ühesõnaga mitte looma kaasav lugemisprogramm on programm, mille raames loetakse loomale raamatut ette, vaid lihtsalt programm, mille raames loetakse loomale raamatut ette selles sobivas keskkonnas kindla aja jooksul. Kontekst sisaldab selgitavat infot, mõiste ja seda tähistava termini kasutuse kohta või näitab termini seost selle kasutusalaga. Konteksti väljal esitame tekstilõigu, mis kindlasti sisaldab ka terminit ennast, näiteks aroommassaaži kohta. Lõhnravi tõhusamaid vahendeid on lõõgastav ja lõdvestav aroommassaaž, mida tehakse aroomi õlidega. Definitsioonile, kontekstile ja märkusele tuleb alati lisada allikaviide. Iga allika kohta tuleks luua allikakirje, kasutada või tsiteerida usaldusväärseid allikaid, termini allikale viidata allikaviite väljal ja allikaviite välja mitte kasutada muu info esitamiseks. Näiteks termini saamisviisi kirjeldamiseks. Infopäeval näitasin teile terminibaasi koostaja meelespead ja näitan seda täna korra meeldetuletuseks veel. Siin on nüüd kokku võetud mõistekirja kontrollnimekirjast kõige olulisem ja ühtlasi see, mille vastu kõige rohkem eksitakse. Et kordame siis veel kord üle, et kõigepealt terminist. Et termin võiks olla terminibaasis üldjuhul väikese algustähega, üldjuhul ainsuses, ühel väljal kindlasti ainult üks termin. Termini väljal ei kasuta sümboleid, komad, semikoolonid, sulud, tärn. Ja siin on ka üks väljavõtte terminibaasist. Siin ongi kaks eestikeelset terminit, millest üks on siis eelistatud. Edasi definitsioonist. Definitsioon tuleks lisada igal juhul kui võimalik. Komisjon võib selle ise sõnastada, aga võite kasutada ka mõnda allikat. Sõnaraamatut, teatmeteost, õigusakti, et sellisel juhul märkige allikas ka. Definitsioon on üldjuhul üks lause, algab väikese tähega, lõpeb ilma punktita, ei alga terminiga ja definitsiooni alguses ei kasuta selliseid tegusõnu, nagu on, tähendab, viitab, kirjeldab. Ja taas üks näide ka sellest, milline definitsioon välja võiks näha.
Termini baasis saab kirjasse lisada märkuseid ja kasutusnäiteid. Põhimõte on siis selline, et ikka alati püüda info lisada õigele väljale. Märkused lähevad märkuse väljale, kasutusnäited kasutusnäite väljale ja termini väärtusolekud, endine väldi eelistatud, lähevad väärtusoleku väljale. Ja kirjas kindlasti kõik terminid samast sõnaliigist. See tähendab, et samas kirjas ei ole näiteks märk ja märkima. Ja siin on näha veel ühte kasutusnäidet, et selline näete siis termini baasis välja. Ja termini baas ei ole entsüklopeedia, et selle vorm on siiski teistsugune, et seega isikunime artikleid ja elulugude kirjeldusi me ei soovita teha. Mõnikord on nii, et terminit ei leia ühestki olemasolevast allikast. Et mida siis uue termini loomisel silmas pidada? Et enne uue termini loomist tuleks veenduda, et mõistet tähistav termin on tõesti puudu. See tähendab, et tuleks heita pilk juba olemasolevatesse termini allikatesse. Suuremate termini allikate kohta saab lugeda ka Kairi ja minu artiklist Eesti keeletoimetajate liidu aastaraamatus. Tuleks vaadata üle valdkonda reguleerivad tähtsamad dokumentid, võib-olla ka õigusaktid ja kindlasti suhelda kolleegidega, erialaliitudega, riigiasutustega, võtta ühendust vajadusel teiste termini komisjonidega. Nende kontaktid leiab sõnaveebist. Et siin on link ka. Ja see muidugi ei tähenda seda, et nendega tuleks alati ühendust võtta, aga kindlasti julgustame vajadusel üksteisega suhtlema. Kui on selge, et uus termin tuleb tõesti luua, siis määrata valdkond või alamvaldkond, jälgida, ega samakujulne termin pole juba teises tähenduses kasutusel mõnes teises või külgnemas valdkonnas, teha selgeks mõiste sisu ja jälgida, kuhu paigutub mõiste mõistesüsteemis, kuidas haakub näiteks ülem ja alam mõistetega. Mõisted paigutuvad süsteemi ja on omavahel seotud. Alati tuleb jälgida, kas ja kuidas uus termin mõistesüsteemi sobitub. Näiteks iga pilveliik on kindel mõiste, kui kõrgel asub, kui paks, millest koosneb, mis sademeid toob ja see kuulub pilvede mõistesüsteemi. Kõiki neid mõisteid tähistavad terminid, näiteks kiudpilved, kiudrünkpilved, kiudkihtpilved, kõrgrünkpilved. Ja terminite moodustamisel on siin kombineeritud erinevaid tüvesid, et kiud, kiht, rünk, kõrg, saju ja igaüks neist kannab mingit tähendust ja õigesti kombineerides eristuvad need liitsõnad kenasti üksteisest. Samas annavad hästi mõiste sisu edasi ja samas paigutuvad ka süsteemi. Et siin on just oluline see põhisõna juurde moodustuva sarja ühtne vormistus, et üldkeeles seda nii väga ei jälgita. Ja tahan veel kord rõhutada, et kõige parem viis mõistete sisu kokku leppimiseks on ikkagi nende defineerimine ja seetõttu leiategi termini baasidest ja oskussõnastikest ka definitsioone ja selle slaidil on üks ka pilve kohta. Et maa atmosfääris hõljuvad väikeste veepiiskade ja jääkristallide kogum. Nüüd mõistete omavahelistest seostest. Terminoloogiale on omased hierarhiasuhted. See on siis mõistete vahelised alluvussuhted ning ka samasus ja kaasalluvussuhted. See tähendab, et mõistetel on ühiseid jooni ja on ka erinevaid. Ülemmõiste ja alammõiste ehk laiem mõiste ja kitsam mõiste on vastavalt laiema ja kitsama mõiste sisuga mõisted. Et esmapilgul võib järgnevatest definitsioonidest olla ja keeruline aru saada, aga näited teevad siin asja oluliselt selgemaks. Ülemmõiste ehk laiem mõiste on mõiste, mis on soomõiste või tervikumõiste ja alammõiste ehk kitsam mõiste on mõiste, mis on liigimõiste või osamõiste. Ja neist siis soomõiste on laiema mõiste sisuga mõiste sooliigi suhtes ja liigimõiste on kitsama mõiste sisuga mõiste sooliigi suhtes. Näiteks auto on ülemmõiste ehk laiem mõiste ja sõiduauto
on alammõiste ehk kitsam mõiste. Ja sõna on ülemmõiste ehk laiem mõiste ja omadussõna on alammõiste ehk kitsam mõiste. Ja auto on soomõiste ja sõiduauto liigimõiste, sõna on soomõiste ja omadussõna liigimõiste. Tervikumõiste on tervikuks loetav mõiste osa terviku suhtes. Ja osa mõiste on terviku üheks koostisosaks loetav mõiste osa terviku suhtes. Näiteks välissein, kui tervikumõiste on ülemmõiste, aga välisseina kate, kui osa mõiste, on tema alammõiste. Ja kaasalluv mõiste on alammõiste, millel on sama lähim ülemmõiste ja sama jaotuskriteerium. Näiteks sõiduauto ja veoauto on mõlemad auto. Siin sõiduauto ja veoauto on kaasalluvad mõisted. Mahust lähtudes jagatakse mõisted ainikmõisteteks ja üldmõisteteks. Ainikmõiste on mõiste, mis vastab ainult ühele objektile. Näiteks Saturn, Eiffeli torn, ainikmõisted väljendavad tavaliselt nimed. Ja üldmõiste on mõiste, mis vastab kahele või enamale objektile, mis moodustavad ühiste omaduste tõttu mingi rühma. Näiteks ehitis on üldmõiste, mis hõlmab hooned. See tähendab ehitised, millel on siseruumid ja rajatised. Näiteks kõrgepingeliinid, puuraugud, spordiväljakud, tammid, teed. Lisaks hierarhiasuhetele jälgitakse terminoloogias veel erinevat tüüpi suhteid. Näiteks assotsiatiivsuhted, haridus ja õpetamine, küpsetamine ja ahi, järjesuhted, tootmine ja tarbimine, ajasuhted, kevad ja suvi ja põhjussuhted, tuumaplahvatus ja radioaktiivne sadestus. Et erinevaid mõistete seoseid saab näidata ka ekileksis ja läbi sellega sõnaveebis. Et ekileksis saab mõiste juures tähenduse seoselt valida ja näidata praegu näiteks ülemmõistet ja alammõistet. Ja võimalik on valida ka ilma täpsustamata lihtsalt seotud tähendusmõiste, nagu nägite seal näiteks nende militermi kirjate puhul. Nii et kui teil on selline info olemas, siis saate mõistete seoseid näidata, aga kuidagi kohustuslik see ei ole. Milline on siis hea termin? Hea termin võiks olla ühetähenduslik, see tähendab tähistab ainult üht mõistet ja täpne. See tähendab peab eristuma teistest mõistetest ja selge. See tähendab, et annab tähenduse hästi edasi. Läbipaiste, see tähendab, et tähendus või sisu võiks olla aimatav ka ilma definitsioonita. Hea termin võiks väljendada mõnda mõistele iseloomulikku tunnust. Ja hea termin võiks olla süsteemne, kuuluda keele ja mõistesüsteemi. Ja ta võiks olla nii lühike kui võimalik ja nii pikk kui vajalik, kusjuures täpsus on olulisem kui lühidus. Iseenesest termin ei pea olema tingimata üks sõna. Termin võib olla ka näiteks abalueestne lümfisõlm, allveelaevade turvapiirkond ja termin võib olla ka tegusõna, näiteks deploy, siirma, mis sõjanduses tähendab jõude operatsioonialadele ümber paigutama. Veel võiks termin olla meeldejääv. Termini meelespidamisele ja mõistmisele aitab kaasa, kui sellega tähistatav mõiste paistab termini väliskujust natukenegi läbi. Heaks näiteks on siin eriala slang, mis on tõesti meeldejääv ja isegi kui sellel pole sellist teaduslikku täpsust, siis väljendub seal sageli mingi terve mõistuse tähelepanek mingi välise tunnuse kohta. Ja see teeb meelde jäävaks. Näiteks arvuti klaviatuuri kohta klaver. Termin võiks olla kergesti hääldatav, sobiv tuletiste saamiseks ja moodustusaluseks, lihtsasti tekstides kasutatav,
juurdunud. See tähendab, et eelistada tuleks pigem laiema levikuga terminit ja vältida tuleks uute terminite loomist seal, kus termin on olemas. Et uus termin on vajalik muidugi uute mõistete või ebasobivate terminite puhul. Termin võiks veel olla ajakohane. Et kui vana termin on asendunud uuega, siis võiks eelistada seda uut, mis on laiemalt käibel. Ja termin ei peaks olema otse tõlge sõnasõnaline ümberpanemine mingist teisest keelest, kuid rahvusvahelisi sõnu ei peaks otseselt ja ilmtingimata ka vältima. Kokkuvõttes veel seda, et kui nüüd alustate, siis kõigepealt on teil tõenäoliselt vaja luua uus sõnakogu. Selle käigus peate täitma ära ühe tabeli ja andma oma baasi kohta veidi lisainfot. Märkida tuleb terminibaasi nimi, kirjeldus ja kontaktid, et valdkonna klassifikaator, valdkonnad, keeled ja toetuse saajate sõnakogud peaks olema algusest peale avalikud. Ja püüdke teha nii põhjalikud kirjad, kui te suudate, mõeldes ka eriala kaugele inimesele. Vajadusel saab terminibaasi mõiste jõuda lisada ka pilte ja videoid. Jälgige, et iga infokild oleks õigel väljal. Lisage see info, mida te teate või mis teil on olemas. Samas ärge olge enda suhtes ka liiga kriitilised. Et avalikustage valmis kirjad võimalikult kiiresti. Tehke võimalikult palju kirjeid. Kui te ei oska mingile ingliskeelsele terminile pakkuda kohe eestikeelset vastet, siis inglise keele blokk täitke siiski ära ja võite näiteks lisada sisemärkuse, et arutasime komisjoniga, eestikeelset terminit ei oska praegu pakkuda, et siis näevad seda infot ka teised kasutajad või koostajad. Aga ärge sellist kirjat siis väga pikaks ajaks ära unustage. Et tõlkija või baasi kasutaja seisukohast on oluline ka eksperti poolt välja pakutud ettepaneku staatuses olev termin, aga sellel võiks siis vastav märge juures olla. Et näiteks saab Ekileksi silmiku siltidelt lisada vajab konsulteerimist või midagi muud sobivat. Aga arvestama peab sellega, et sildid ei ole sõnaveebis väliskasutajale nähtavad. Ja Ekileksis saab nüüd näidata iga ilmiku juures ka selle usaldusväärsust ja see info on ka sõnaveebis nähtav. Et kui te mingi terminid puhul olete kahtlevad, siis saab seda näidata lihtsalt kui väga madala usaldusväärsusega terminit. Ja kirjad saab edaspidi alati täiendada ja vajadusel muuta. Ma olen nüüd pikalt rääkinud, aga tahan veel soovida teile palju jõudu ja öelda aitäh, et te teete termini tööd. Ja siin on veel väike loetelu kirjandusest, mida ettekannet tehes kasutasin ja nende mõtetega ma praegu lõpetan. Ja aitäh kuulamast ja nüüd saamegi teha väikese pausi. Ma arvan, et 10 minutit, et pärast pausi asuda praktilisema osa juurde. Ja tuleme siis tagasi 13.17. Suur tänu hea ettekande eest. Aitäh. Loodan, et kõik said natuke sirutada, võib-olla kohvitassi haarata siia kõrvale. Ja nüüd me asumegi sellise praktilisema osa juurde, kus juba läheme Ekileksi sisse ja saame siis lähemalt vaadata, mis võimalused seal on ja kuidas seal päriselt
töötada, et kõik selle, mis Mari rääkis, panna ka praktikasse. Selleks jagan nüüd mina oma ekraani. Nii. Ja ma mõtlesin, et kõigepealt enne kui hakkame vaatama, kuidas töötada, ehkileks siis ma näitan korra ikkagi veel seda mõistekirjet, millest me oleme mitu korda rääkinud, et milline see siis päriselt siin süsteemis välja näeb, kuna mina nimetan seda veel mitu korda, me hakkame seda koostama ja Mari nimetas seda, et mis see siis päriselt tähendab. Kogu see info, millest Mari rääkis, ongi siia kokku koondatud. Et kui ma kerin alla poole, siis ma näen, et siin on eestikeelne termin ja siin on ingliskeelne termin. Termineid võib olla veel mitu, et näiteks kui mul oleks dokumentaalnäide, et mille mingi sünonüüm, siis see oleks veel kuvatud siia alla poole. Et siin on meil eestikeele blokk, kus ongi siis eesti termin. Ja selle termini kasutusnäited, et kasutusnäites alati peaks see konkreetne termin ka esinema. Siit, kui me otsime, siis me leiame selle üles siit, et meil on dokumentaalnäidend. Ja see on praegu siin esimeses kasutusnäites siis see kõige viimane sõna. Ja allpool on mul inglise keele blokk, kust ma leian ingliskeelse termini. Ja sellele on ka lisatud kasutusnäide, kus siis esineb see documentary play. Kui liigun üles poole, siis üleval on selline blokk, mida me nimetame mõisteblokiks. Et siin on selline info, mis on selline keelte ülene. Et mida me ei seogi ainult eesti või ainult inglise keelega, vaid pigem selle tähendusega ja mõistega tervikuna. Et näiteks on mul siin eestikeelne definitsioon, ehk siis seletus, mis asub siin. Nagu näha, siis see definitsioon algab väikese tähega ja lõpeb ilma punktita. Samuti ei ole mul siin ees, ei korda ma seda terminit, et ma ei kirjuta dokumentaalnäidend on näidend, vaid ma alustan seda kohe selle definitsiooni endaga. Lisaks on siin siis määratud ka valdkond, mis on ka siis keelte ülene, et see on terve selle tähenduse kohta. Ja samamoodi on lisatud märkused. Üks märkus on siis avalik, mis tähendab seda, et see on ka sõnaveebis, mis on see avalik kasutuskeskkond. Et see on seal ka avalik ja nähtav ja teine on mitte avalik. Seda avalikus saab ise määrata, et teine on selline, mida ma ise olen lihtsalt infoks kirjutanud, mida ma tegelikult ei taha, et väliskasutaja näeks, vaid pigem võib-olla kolleegidele infoks või endale meelde tuletuseks. Praegu käib siis sellega, et kuna katsetasime ka Mari mainitud korpuste lahendust, et siis lisasin siia lisainfot selle kohta, et mis info siis on pärit korpusest ja mis info mitte. Ja nüüd korra liigungi sinna sõnaveebi, mis ongi see välis liides ja näitan, kuidas siis seda sama kirjat sõnaveebis kuvatakse. Sellises dokumentaalnäidend. Ma loodan, et te näete piisavalt suurelt minu ekraani. Näen, et nogutatakse, väga tore. Kõigepealt ütlen ka seda, et sõnaveebi aadress on siis sonaveeb.ee, aga selle leiate ka muidugi lihtsa Google otsinguga üles, kui trükite sisse sõnaveeb. Ja see ongi siis see koht, kus saab kasutajatele teie töö avalikuks ilma, et nad peaksid hakkame ekileksi kasutajateks ise, et nagu ka Mari mainis, siis üle 40 000 inimese tegelikult iga kuu kasutab sõnaveebi, kuhu see infoga ilmub. Ja nüüd vaatamegi seda sama kirjat, mille ma olin loonud ekileksis ja vaatame, kuidas see sõnaveebis välja näeb. Kõigepealt on mul siin
siis termini baasi nimetus. Mina lõin selle mõiste kirja EKI terminoloogide koostatavasse Ester 2, aga teie loote kirjaid praegu oma terminibaasidesse, ehk siis siia peaks ilmuma see teie terminibaasi nimi. Siis näeme siit ka kuupäeva, seda sama valdkonda, mis oli siis EKI läksis siin, et EKI läksis on siin ka ees selline lühikood, sõnaveebis seda ei näidata. Ja tegelikult meil on plaan ja soov, et need valdkonna nimetused oleksid eesti keeles, aga praegu on nad siis siin veel inglise keeles. Järgne näidend tahtsin öelda, definitsioon. Ja siin näeme ka neid samu allikaid, et sõnaveebis nad on praegu natuke valet pidi, aga kohe näitan, kuidas siis EKI läksis see konkreetne allikas välja näeb. Et siia olen märkinud, et komisjoni definitsiooni põhjal on siis ekspert soovitanud sellist definitsiooni. Ja võin rääkida ka taustalo, et teatriterminite komisjon oli loonud definitsiooni siis dokumentaalteatri kohta ja ekspert ütles, et tegelikult sobib see sama definitsioon, ainult et kui vahetame ära teatrisõnaga näidend, et siis saame sobiva definitsiooni selle dokumentaalnäidendile, mitte aga teatrile. Ehk siis sellepärast olen maininud siin mõlemad, et algne sõnastus on teatriterminite komisjoni loodud ja seda siis on kooskõlastanud, et need muudatused sobiksid ekspert. Kui vaatame edasi, siis see, mis meil EKI läksis oli märkus, on siin hea teada, just see mõiste tasandi märkus. Et hea teada on siis näha see lisainfo, mis oli märgitud ja samamoodi allika viide, et kust see lisainfo pärineb, kui klõpsen siia peale, siis avaneb mul natukene põhjalikum info. Ja tegelikult see ongi see allika kirje, mida me siit näeme, mida me samamoodi hakkame õige pea looma. Siis leian üles eestikeelse termini. Ja näen, et sellele on alla tõmmatud ka punktiir joon. Vaatan korra veel EKI läksi. Huvitav on praegu see, et ma ei näe ingliskeelsed terminid, kuigi peaksin nägema. Aga seda ma pean siis hiljem järele vaatama. Igatahes näen siit eestikeelsed terminid, dokumentaalnäidend, allikaid ja samamoodi neid kasutusnäiteid. Nii et laias laastus on see kuva siis selline ja ehk siis need kirjad näevad natukene teistmoodi sellesse väliskasutaja vaates välja, aga kogu see sama info on siin ikkagi olemas. Ja teen veel ühe otsingu, kui me siin teatri teemas juba oleme, siis otsin ka püsti jala komöödiat. Et kui eelmine kirje esineski ainult seal terminibaasis, siis nüüd ma juba näen, et mul ilmub see sama vaste tuleb välja siis kahest eri kohast. Esimene on EKI ühendsõnastik 2022 ja allpool on oskussõnastikud, kust siis tuleb välja teatriterminite baasist. See ongi nüüd see koht, millest Mari ka rääkis, et sõnaveebis on meil koos üldkeel, mida esindab see EKI ühendsõnastik 2022 ja oskuskeel, ehk siis terminoloogia, mis on ilmub siia oskussõnastike joone alla. Kõik need terminibaasid, ehk siis ka need, mida teie hakkate koostama, ilmuvad nüüd siin oskussõnastike all, siis kui te olete kirjeid sinna lisanud. Ja siit tuleb selle näitega minu arust hästi välja ka see, kuidas oskus ja üldkeel erinevad, et oskuskeel on üldjuhul selline täpsem, seal on olulisem võib-olla mingid nüansse eristada ja võimalikult täpselt neid mõisteid kirjeldada. Et kui me vaatame seda EKI ühendsõnastiku ehk siis üldkeele definitsiooni püstijala komöödiale, siis see on ühe või paari näitleja tragikoomiline või humoristlik etendus publikule, harilikult lavalt otse publikule kõneledes. Ja kui ma vaatan siia allapoole oskussõnastike juurde, siis ma näen, et siin on see definitsioon ka natuke põhjalikum ja täpsem.
Tegu on lavastusliigiga, kus üksi laval olev etendaja räägib otse publikuga suheldes lugusid, mis ei moodusta narratiivset struktuuri. Ja siia on lisatud ka veel lisainfot, et valdavalt on alusteks autoriks etendaja ja tekst muutub etenduseti. Nii et üldkeeles võib esineda neid samu termineid, mida teie terminibaasi pannate, aga üldjuhul on need definitsioonid seal lihtsamad ja sellised lihtsustatud pisut. Üks oluline asi, mida veel sõnaveebis tähele panna, on see, et mõnikord ilmuvad see üles sellised vahelehed. Ma teen ka ühe otsingu, otsin näiteks kaal. Ja siin ma näen, et mul tuli 4 erinevat vahelehte. Need vahelehed tähistavad siis lihtsalt öeldes selliseid tähendusi, et kui meil on termin või siis sõna on samasugune, aga tal on ikka täiesti teine tähendus, siis see teine tähendus on toodud siia eraldi vahelehele. Et näiteks me juba näeme siit ülevalt, et üks on massimõõte vahend ja teine on kaalikas, et need ei ole sugugi samad asjad, ehk siis need täiesti erinevad tähendused on toodud siia eri vahelehtedele. Nii et neile tasub mõnikord ka tähelepanu pöörata, et võib-olla teie lisatud termin ei tule siit kohe esimeselt vahelehelt välja, vaid te peate klõpsama ka neid teisi, et need tähendused siis klapiksid. Ja lisaks tahtsin siis öelda veel seda, et te saate vaadata ka erinevatest terminibaasidest pärit infot eraldi, ilma kogu ülejäänud infota, siis kui te valite siit terminibaasidest siis enda oma näiteks välja, siis on, tuleb selline filter, et kui ma praegu otsisin kaal ja ma kerin siit alla poole, siis see tuleb välja hästi paljudest erinevatest oskussõnastikest, lisaks on siin ka veel üldkeele vasted, aga kui ma näiteks olin siit metroloogia terminibaasi, kohe otsin selle üles. Metroloogia. Siis igatahes ma näen ainult tulemusi sellest metroloogia terminibaasist. Nüüd on. Ja nüüd on mul kohe pilt palju selgem. Peale selle saate vaadata ka kõigi terminibaaside infot, minnes siis menüüsse, valides siit portaalist ja siit ülevalt sõnakogud. Ja täna, kui me räägime terminibaasidest ja sõnakogudest, siis teie võite neid mõista võrdsetena, et need tähendavad samu asju. Tegelikult see sõnakogu on just kui natuke laiem mõiste, sest et sinna alla käib ka näiteks see etiühend sõnastik, mis olemuselt ei ole terminibaas. Aga teie vaatest, kui me ütleme sõnakogu või kui me ütleme terminibaas täna, siis võite neid mõista sünonüümidena. Ja kui ma tulin nüüd siia sõnakogude alla, siis näengi kõik erin alla ka eri terminibaaside kirjeldusi ja kontaktandmeid. Nii et näiteks, kui te tunnete, et teil võiks olla vaja ühendust võtta mingi sarnase valdkonna terminibaasi koostajatega, siis siit te üldjuhul leiate ka nende info ja kontakti. Nii, aga nüüd panen praegu sõnaveebi kinni. Loodan, et avastate seda ka ise. Ja liigumegi EKI-leksi. Soovitan siis teil nüüd ka ise EKI-leksi sisse logida, et saaksime koos teha otsinguid. Ja Andrus, te olete ka siin, ma näen, et ma tuvastasin ilmselt ka selle probleemi, mis teil oli, et ma vaatasin, teil ei olnud mingil põhjusel antud katsebaasi muutmise õigust, mis üldjuhul tuleb registreerudes kaasa. Et loodan, et nüüd on kõik korras, aga võib-olla te peate, kui teil oli EKI läks lahti, siis võib-olla te peate värskendama korra, et näeksite seda õiget pilti. Nii, ma natuke aega ootan, et kõik jõuaksid EKI läksi siseneda. Ja kui teil on võimalik, siis te võiksite
kuidagi väikses aknas jätta lahti ikkagi ka selle minu ekraani, et siis näha, kuhu näiteks vajutama peab ja kus mina parasjuba omadega olen. Kuigi ma üritan ka sõnadega selgitada võimalikult täpselt, mida ma teen, et te saaksite kaasa teha. Ja selle osaga teeme siis ka nii viisi, et kui te näiteks ei leia midagi üles, millele ma viitan või ma selgitan midagi liiga segaselt, et te hakkate kuidagi maha jääma, siis kindlasti kohe öelge ja soovitatavalt häälega, sest et muidu võibki olla nii viisi, et ma rutan edasi ja ma tegelikult ei tea, kui keegi jääb hätta. Kas me peame praegu olema nagu katsebaasi muutjad või siis selle oma tekitatud sõnakogu muutjad? Täna me töötame katsebaasi muutja rollis, aga sinna ma ka kohe jõuan, et ma arvan, et paljudel ei ole veel oma sõnakogu loodud, nii et neil võibolla siis ongi ainult see katsebaasi muutja roll. Iga tähest. Ma jäin vahepeal maha, mul oli üks tööasi telefonikõne, et kas me nüüd läheme sinna ekileksi sisse või ma ei kuulnud. Ja võiksite logida ekileksi sisse, okay. Võimalik siis jätta lahti kuidagi ka see Zoom sinna nurka, et te näeksite, kus ma parasjuba olen, kuigi üritan ka sõnadega võimalikult täpselt selgitada. Okei. Okay. Mari, võibolla kui sa saad, et äkki pane see ekileksi aadress ka sinna vestlusesse. Ja ma teen seda. Et siis saate ka sealt kopeerida, kui niisama ei leia. Võtame me vähe hetke. Ma vaatasin, et üldjuhul vist oli kõigil, keda ma kontrollisin eraldi, oli see katsebaasi muutmise õigus olemas, nii et ma loodan, et kellelgi ei tule mingid probleeme täna, aga kui tuleb, siis muidugi andke teada. Ja katsebaas, millest nüüd sa räägin, on siis selline terminibaas, mis on mõeldud katsetamiseks, et see ei lähe avalikuks ja seal saab igasuguseid tööriistu ja võimalusi lihtsalt proovida ilma, et peaks muretsema, et nüüd see mõistekirja kohe on ka sõnaveebis ja kõik vaatavad seda. Seal katsetame meie ja seal katsetavad kõik terminibaaside koostajad. Nii, aga ma asun siis asja kallale, et ilmselt on esimene pilt, kui te logite ekileksi sisse, teil selline, olete siis töölaual. Ja hiljem liikudes leiate need kõik samad valikud ka ülevalt vasakult nurgast menüüst. Meie jaoks on kõige olulisemad siin kolm valikut. Esiteks terminoloogide otsing. See ongi see koht, kus me ise mõistekirjeid koostame ja kus me saame ka otsinguid teha. Et see on see terminoloogide vaade. Teiseks allikate otsing. See on see koht, kus me saame enda allikakirjeid vaadata ja otsida ja teiste omi samamoodi ning luua siis samuti allikakirjeid. Ja kolmandaks natuke alla poole minna, siis sõnakogude haldus. Sõnakogude haldus on see koht, kus saab luua uut terminibaasi. Ja see koht, kus saab enda terminibaasi infot või siis seadeid ka muuta. Ja Mari mainis ka, et sõnaveebi tagasi seda tuleb ekileksi ning see asub siis siin selle valikul. Ja lubasin, et kohe jõuame ka rolli juurde. See on samamoodi siin avalehel on siis see koht, kust saab oma rolli valida ja muuta. Et mina pean praegu natuke alla poole kerima, et see oleks siis nähtav see valik. See on siis selline ritmenüü, mille ees on vali roll.
Minul ongi siin praegu valitud katsebaas sulgudes muutja ehk siis see termini baas ja mis õiguses ma selle termini baasi suhtes olen. Kui mina siia peale vajutan, siis mul tegelikult on hästi palju valikuid, kuna ma töötan EKIS, ehk siis mul tuleb ilmselt natuke rohkem valikuid kui teil. Aga kui teie loote oma termini baasi, siis teil tuleb siia ka enda termini baasi muutmisõigus. Ehk siis teil on ilmselt kolm valikut. Üks on siis katsebaas muutja, siis on termini võrgustik ja siis on see enda termini baas muutja või siis omanik. Et võrgustik praegu on selline valik, mida pole mõtet valida, et see on jällegi üks meie unistus, et on selline võrgustik, kus me saame oma vahel kõik suhelda süsteemis sees ja anda tagasisidet või aidata üksest välja mingite kirjate koostamisel. Ja selle loomisega on alustatud, aga see ei ole veel valmis. Nii et selles rollis teil praegu lihtsalt ei ole väga midagi teha. Katsetamiseks peaksite siis alati veenduma, et olete katsebaasi muutja rollis ja enda termini baasi täiendamiseks või muutmiseks peaksite alati olema enda termini baasi muutja või omaniku rollis. Et see on väga oluline, et siit valiksite õige rolli, sest et muidu te võite näiteks kogemata hakata suure hooga mõistekirjeid looma, aga siis avastate, et olete kõik need loonud katsebaasi. Ehk siis need ei olegi tegelikult üldse avalikuks näinud. Kui siis, kui te tahate katsetada, siis kindlasti katsebaasi muutja rollis, sest et kuigi te saate muidugi alati mõistekirjaid ka muuta ja kustutada ära need asjad, mis läksid valesti või parandada õigeks, siis ikkagi katsebaas on see katsetamise koht ja selle muutmiseks te peategi olema seal katsebaasi muutja rollis. Võib küsida küsimuse. Kui on nagu omanik, kas siis see omanik tähendab seda, et ta on ka automaatselt muutja? See tähendab seda, et ilmselt peab siis see loodud uus sõnakogu, peab ilmselt saama mingisuguse kinnituse kuskilt, sest et ma proovisin oma sellesse teha ja mul ei olnud võimalik sealt seda keelt üldse valida. Selleni ka kohe jõuame. Okei, vabandust. Tean, mis põhjus oli, et see on üsna levinud probleem ja kohe ma näitan ilmselt, miks te ei saanud keelt valida. Igatahes praegu valige siis kõik palun see katsebaas muutja, et me saaksime koos katsebaasis katsetada. Ja alati näete enda rolli ka isegi, kui te ei ole siin töölaualt, siit paremalt ülevalt nurgast oma nime juurest. Et siis te saate vaadata, mis rollis te parasjagu olete. Ja siia klõpsates saate ka tulla siia rolli muutma. Nii, loodan, et kõik on muutja rolli omale valinud. Järgmisena me lähemegi edasi siis sõnakogude haldusesse. Nii et kui te olete töölaual, siis otsige see valik siit üles ja klõpsake sinna peale. Sõnakogude haldus ongi täpselt see, millena ta tundub. Ehk siis siit me leiame kõik termini baasid ja nende lisainfo. Ehk samamoodi, kui te olete mingi termini baasi omanik või muutja, siis te saate siit ka seda termini baasi muuta. Jällegi, kuna minul on natukene rohkem õigusi kui teil, siis minul on see sinine nupp iga termini baasi juures. Aga teie peaksite nägema sinist nuppu ainult siis, kui te olete loonud oma termini baasi juba. Ehk siis teile ilmub selline sinine muutmisnupp ja samamoodi kustutamisnupp, aga seda me muidugi loodame, et te ei pea kunagi kasutama. Ja kui te hakkate nüüd enda termini baasi looma, nagu ütlesin, siis sõnakogu praeguses tähenduses ongi termini baas, siis te peate leidma siit üles selle sinise nuppu. Lisa uus ja sinna peale klõpsema. Ja siis avanebki meil see koht, mis võiks olla esimene samm, kui me tahame EKIL-eks siis hakata tööle. Esimesena peame siia märkima sõnakogu koodi.
Sõnakogu kood on siis selline lühend, siit vasakult taustalt on ka natuke näha, et näiteks aianduse puhul on see AIC ja see võiks olla siis väikeste tähtedega kirjutatud kolme täheline kood. Mingi lühend teie terminibaasi nimetusest. Ja muidu see on vabalt valitav, lihtsalt ei saa valida seda, mis on juba olemas. Et kas täpi tähti ka võib kasutada? Kuidas? Kas täpi tähti ka võib kasutada? Et ma seda ei teagi. Huvitav, kas kellelgi on. Minul on ja saab. Ja ma ei teanud, et seal peab olema kolme täheline. Juhtubist midagi, kui on nelja täheline lihtsalt üldjuhtub. Minul sai pikem vähe ja, suurte tähtedega, aga ma saan selle ära muuta ju. Mis peaks saama tõesti? Saab. Ja. Aga sellest midagi hullu nüüd ka ei ole, et te saate ikkagi töötada ja, baas on avalik. Igatahes siin siis on need kolm tähte. Seejärel tuleb kõige olulisem osa mingis mõttes oma termini baasi nimi. Ehk siis näiteks, kui ma olen ütleme geenitehnoloog ja hakkan lisama geenitehnoloogia termineid, siis ma võingi siia kirjutada. Geenitehnoloogia terminibaas. See on siis minu terminibaasi nimi. Seejärel tuleb valida tüüp, mis ongi siis terminibaas meie puhul. Ning siis tuleb kirjeldus ja kontaktid, mis kõlabki täpselt nii nagu ta on, et siin saate anda infot selle kohta, mis terminite ja terminibaasis kajastuvad. Võite anda infot selle kohta, näiteks kui kaua teie komisjon, kui te töötate komisjoniga, on seda terminibaasi loonud või mis on see, terminibaasi loomise aasta, et mis ajast te tegutsete. Ja kindlasti võiksite lõppu panna ka kontaktandmed, et kirjutada kontakt, koolon ja siis meili aadress ja, nimi. Et see lahter on siis samamoodi sõnaveebis nähtav, sealt, kus me enne vaatasime, kus nägi kõigi nende terminibaaside infot. Et see kontakt on hästi oluline just selles kastis, et väliskasutajad saaksid soovi korral teie poole pöörduda, kui neil tekib mingi küsimus või ettepanek. Siin on samamoodi lisa info ja kontaktid, aga see ei ole nüüd sõnaveebis avalik, vaid see on siin sõnakogude, praegu mul on see aken siin küll ees, aga sõnakogude halduses siit natuke paistab, on siis see tahter leitav Ekileksist. Sõnakogu pilti või logo me üldiselt ei lisa ja selle välja kohta ma paraku ei oska ka väga palju öelda. Aga see, selle lisaminega tahes ei ole kohustuslik. Ja nüüd jõuame nende kohtade juurde, mis on hästi olulised, et te saaksite enda terminibaasis töötada. Nagu te nägite ka kirjast ja nagu Mari ka rääkis, siis me lisame mõistekirjetele valdkondi. Ehk siis selliseid tähiseid, et mis valdkonna alla see mõistekirja kuulub. Et me aga saaksime üldse neid valdkondi märkida, siis meil peab olema valitud valdkonna klassifikaatori päritolu, ehk siis lühemalt öeldes see nimistu, et kust me hakkame neid valdkondi valima. Siin on erinevaid variante, aga meie üldjuhul soovitame, kui teil ei ole mingeid muid eelistusi sellest loetelust, siis soovitame Lenovkit, mida ka ise oleme pikalt kasutanud. Ja kui te nüüd siit selle päritolu koodi alt Lenovki peale vajutate, siis saate juba teha valikuid ka järgmisest loetelust. Nüüd see järgmine rippmenüü, kus on kirjas valdkonnad. Kui te olete teinud sealt ülevalt valiku, siis te näetegi siit kõiksuguseid erinevaid valdkonna nimetusi, mis selles Lenovki klassifikaatoris või siis nimistus esinevad. Siit te peaksite ka tegema mingisugused valikud, et te saaksite mõistekirjast seda valdkonda märkida. Kui te ei taha või kui te ei tea näiteks, et mingid konkreetseid valdkonna nimetusi, mis te hakkate kasutama, siis te võite märkida siit ka valikõik. See tähendab siis seda, et kui te hakkate mõistekirjad koostades valdkonda lisama, siis te saate valida kõigi nende variantide seas.
aga kui te valite siis näiteks ainult ütleme, otsin midagi, näiteks fruit ja siis vajutate salvesta, siis see tähendab, et te saategi mõistekirjas valida ainult selle valdkonna nimetuse kõigile oma kirjatele. Ehk siis üldjuhul vist soovitame valida kõik, kui te ei tea, milliseid kitsamaid valdkondi te kasutate. Ja nagu ütlesin, siis praegu need valdkonnad on inglise keeles, aga plaanime vähemalt osa neist tõlkida ka eesti keelde. Ehk siis need valikud peaksite tegema. Ja nüüd tuleb see keelte koht, miks võib olla, et ei saanud termineid lisada, et siit sõnakogude haldusest peate kindlasti valima ka need keeled, mida te enda termini baasis kasutate. Et muidu te ei saa mõistekirjaid üheski keeles lisada. Jällegi, kui soovite, võite valida siit kõik keeled, aga kuna enamasti te teate, mis keeltest ise töötate, et siis soovitan, et vältida seda, selle pika loetelu avanemist, kui te mõistekirjaid koostate, siis soovitan siit valida. Näiteks oletame, et ma tean, et ma töötan eesti, inglise ja vene keeles, siis ma märgin siit ära need keeled. Võin ka otsida siit ja teen linnukese siia ette ka. Siis klõpsen jälle see kasti peale ja näen, et mul on valitud terminibaasi keelteks eesti, inglise ja vene. Vabandust, kas see kõik oli public administration või? Mul lõi nii visi, et jah. Kui valitud on kõik siis esimene siit, mida ta näeb, on jah, public administration. Et nii jääb, jah. Ja. Ja siis veel üks väga oluline koht on see, et te peaksite tegema linnukese siia kõige alumisse kasti, mis on siis avalik. Kuna te olete termini programmi toetuse saajad, siis teil on kohustus teha kasutajatele kättesaadavaks see materjal, mida te siis koostate ja kõik need mõistekirjad. See linnuke avaliku ees tähendab siis seda, et teie terminibaas muutub ka sõnaveebis avalikuks. Ja üldjuhul me soovitame seda teha, sest et tegelikult te saate mõistekirjade enda sees, kui te näiteks ei ole mingis terminis kindlad, et siis te saate neid ka eraldi mitte avalikuks märkida. Aga oluline on lihtsalt see, et siin oleks see avaliku ette linnuke tehtud, sest et mõnikord see kipub ka ära ununema ja siis tegelikult ei jõuagi see info kasutajateni. Ja seejärel võiksid juba vajutada salvesta. Mina praegu uut terminibaasi looma ei hakka, nii et ma vajutan tegelikult siit katkesta. Ja alati saate kõike seda infot ka muuta siit samast sõnakogude haldusest sinise nuppu alt. Ning nagu juba ka ütlesin, siis sõnakogude haldus ja kõik muud menüüpunktid avanevad siis, kui te töölaual ei ole siit ülevalt vasakult nurgast menüüst, et kui te siia peale klõpsete, siis teil on tegelikult need samad valikud lihtsalt natuke lühemalt mõned. Näiteks siin on meil mitte terminoloogide otsing, vaid terminoloogid või terminoloogide vaade. Ja siis on meil allikate otsing ja sõnakogude haldus. Et need kolm on endiselt kõige olulisemad meie jaoks. Ja töölauale tagasi saate te siis, kui te klõpsete sinna menüü lahti ja vajutate kõige ülemist seda teksti, kus on siis kirjas hetkileks ja selle versioon paremal pool, siis V1230. Siis te jõuate töölauale tagasi. Minul ei õnnestunud, näitab viga ja ta, kui ma valisin selle koodi gluteeni järgi keel luuda, näitab, et see on juba valitud. Et mis ma siis nagu edasi. Siis te peaksite ilmselt valima lihtsalt mingit pistsuguse koodi. Ma vaatan, kas teil on kui ma siis noolekesest lähen tagasi, siis tuleb ikkagi kõik nüüd uus teha, lisa uus. Okei, ja mis ma siis valin? Lihtsalt mõtlen mingi muu asja välja. Tegelikult, et teie termini baas on juba loodud, siis mina näen, et see on juba olemas, et kui te minu ekraani vaatate, võib-olla siis sellepärast tal tundus, et see on juba olemas, et tegelikult terminibaas on loodud. Aga
võib-olla seda siis saame hiljem vaadata, et praegu eraldi suhelda, kui püsivad need probleemid. Ma praegu näen, et see tsöliaakia ja gluteenivaba toitumise termini baas on olemas. Nii, ja nüüd me võiksimegi minna siis esimesse või teise kõige olulisemasse menüüpunkti, mis on see terminoloogide otsing ja vaade. Ehk siis läheme menüü peale, vasakusse nurka ja vajutame terminoloogid. Kui me seda teeme, siis meil avaneb selline vaade, nagu minu ekraanil praegu lahti on, kus saame siis teha otsinguid ja lisaks luua ka mõiste kirjeid. Esimesena vaatamegi natukene neid otsinguid, et oskaksite ka kõiki neid võimalusi kasutada, mis siin ekileksis on, et kui teil on näiteks endal juba mahukas terminibaas, siis saaksite sealt välja filtreerida mingeid kirjeid, mida te soovite. Ja sinisel ribal, mis on see kõige ülemine riba, kõige keskel, peaksitegi siis nägema kahte valikut. Üks on lihtotsing, mis on automaatselt valitud ja selle kõrval on siis detailotsing, millele saab klõpsata. Jääme praegu siia lihtotsingu juurde. Nüüd enne, kui üldse midagi otsima hakata, siis te peate veenduma, et otsite õigest kohast. Ehk siis selleks on siin vasakul see kast, kus on kirjas valitud sõnakogusid. Minul on praegu valitud üks ja see ongi katsebaas. Aga tegelikult enne kui te hakkate mõistekirjeid looma, siis te võiksite teha ikkagi otsinguid ka teistest terminibaasidest. Et äkki kuskil on juba olemas ja siis peaks kaaluma, et kas ma hakkan seda enda terminibaasi lisama. Neid otsingud te võite teha muidugi ka sõnaveebis, sest seal tuleb ka see info välja. Aga kui te juba siin ekileksis olete, siis võib-olla on mugavam neid siit teha. Ehk siis valitud sõnakogude peale lõpsates avaneb mul kogu loetelu kõigist terminibaasidest ja muudest sõnastikest, mis siin ekileksis on. Ja siin peaksingi ma linnukesed siis märkima nende ette, kust ma tahan otsida. Võin vajutada vali kõik, siis peab arvestama, et siis see otsing võtab hästi kaua aega, sest et materjali on nii palju. Enamasti ma arvan, et te teete neid otsinguid enda terminibaasist, et vaadata, mis te olete lisanud ja võib-olla midagi kontrollida. Nii et siis te peaksite lihtsalt siit selle enda terminibaasi üles otsima, veenduma, et teil midagi muud valitud ei ole. Ja siis tegema linnukese ja vajutama vali. Et veenduda, et teil midagi muud valitud ei ole, siis siin üleval on ka selline hall nupp, kus on kirjas eemalda valikud. Ehk siis kõigepealt vajutada näiteks seda. Ja siis otsid üles enda terminibaas. Mina otsin praegu üles katsebaasi ja kutsun ka teid otsima üles katsebaasi sealt valitud sõnakogude menüüst. See peaks olema siis immunoloogia terminibaasi all ja keemia terminite baasi üleval. Ja kui te olete seda üles leidnud, siis tehke sinna ette linnuke ja vajutage vali. Nüüd ta annab teile teate, et tegu on puudulike otsinguparameetritega, aga sellele praegu ei tasu tähelepanu pöörata, et see on üks väike vea koht, mis õige pea laheneb ära. Et tegelikult midagi puudulikku ei ole, sest me valisimegi ainult enda otsingu siis allikat. Nüüd me oleme kõik ühes kohas oleme valinud, et otsime katsebaasist. Nii et võiksimegi hakata lihtotsingut katsetama. Lihtotsingu puhul on oluline teada ühte asja. Ja nimelt see on siis see, et tegu ei ole sellise, esiteks sellise automaattäitmise otsinguga. Et kui ma hakkan trükkima, siis ta ei paku mulle välja mingeid variante, mis algavad selle kombinatsiooniga. Samamoodi ei ole tegu sellise hajuse otsinguga, et kui ma otsin midagi sarnast, siis ta leiab mulle kõik, automaatselt kõik sarnased sõnad. Et näiteks kui ma otsin lihtsalt trükin siia puu, siis ta otsibki ainult puud. Ta ei otsi, ütleme, lehtpuud või kuusepuud või mida iganes. Et
et ma pean siia sisestama siis täpse termini. Küll aga on siin selline trikk, et kui me kasutame tärni, siis me saame otsida ka selliseid, siis me saame ise koostada sellise hägusotsingu. Et näiteks, kui ma trükin siia lihtsalt vedia, siis võib arvata, et ma ei saa ühtegi tulemust. Ei saanudki. Kui ma aga trükin siia vedia tärn, vaatame, mis siis juhtub. Siis mul tuleb pediaater ja pediaatia. Ehk siis ta täidab ise, ta annab, või ma annan selle tärniga märku sellele otsingule, et ma tahan, et see sõna veel kuidagi jätkuks, et see on see algus, mis ma tean, et ma tahan otsida, aga see sõna jätkub veel mingite tähemärkidega. Nii et nüüd ma leidsin üles siis pediaatri ja pediaatria. Otsingu tulemustes on oluline veel tähele panna seda, et me saame vaadata neid kahel erineval viisil. Üks on siis see terminite vaade ja teine mõistete vaade. Ilmselt, kui te pole varem ekileksis olnud, siis teil kuvatakse automaatselt siin termini vaates. Siis ta näitab mulle ainult neid termineid, mis siis algavad selle minu otsitud algusega. Ehk siis praegusel juhul pediaater ja pediaatria. Kui me aga vajutame sinna mõistete peale, siis ta näitab mulle selle pediaatri juures ka teist terminit, mis seal kirjas on. Ja üldjuhul ma soovitangi teil siit valida siis mõisteid. Sellepärast, et kui te lisate näiteks mitmes keeles termineid, siis te näete koos seda komplekti, et näiteks puu ja tree on seal koos ja te saate aimu, et mis mõistega tegu on, mitte ainult eesti ja ingliskeelse terminid ei jookse seal tähestiku järjekorras. Nii et soovitan siit otsi tulemust ülevalt, pigem vajutada mõisteid. Samamoodi näete te siis siit neid numbreid, ehk siis seda arvu tulemusi, mis teil on. Ehk siis mõisteid tähistab seda, mitu mõistekirjat vastab teie otsingule ja term tähendab seda, et mitu terminit on kokku nendes mõistetes, mis vastab teie tulemustele. Võib-olla see kõlab praegu keeruliselt, aga te saate võib-olla ise katsetada, kui te hiljem olete oma terminibaasi loonud ja siis te saate ilmselt aru, kuidas need erinevad. Tere, ma korraks ütlen seda, et katsekogust ei tule üldse mitte ühegi sõna peale midagi minul näiteks välja. No siis võib olla, et neid, mida te otsite, äkki ei ole kantud katsebaasi. Aha. Või siis, selge. Et kui te proovite, et seal ei ole kõiki sõnu, see ongi see terminibaas, mis on mõeldud katsetamiseks ja seal ei ole neid termineid eriti süsteemselt sisestatud. Aga kui te proovite otsida näiteks pediaater, siis te peaksite ikkagi tulemuse saama. Ja muidugi ma ei pea otsima ainult tärniga, vaid ma võin ka kirjutada siia välja ja siis ma saan selle tulemuse, mis ma tahan. Ja see tärn toimib siis ka teistpidi, et ma näiteks võin otsida tärn ja aater. Ja siis ma saan vastuseks nii pediaatri kui siis ka psühhiaatri. Ehk siis kõik need sõnad, mis lõpevad aatriga. Nii et lihtsalt öeldes see lihtotsing ongi. Aga nüüd me võiksime minna detailotsingu juurde, et siis vaadata, milliseid põhjalikumaid otsingu valikuid meil siin on. Detailotsingu leiate siis sealt ülevalt siniselt ribalt, kus on kõrvuti lihtotsing ja detailotsing, peaksite vajutama detailotsingu peale ja siis see läheb selliseks valgeks. Ja siis teil ka see otsingu väli nagu muutub, et teil tekib sinna rohkem valikuid. Kui me klõpsame nüüd siia kõige esimese ripmenüü peale, siis sealt me näeme, et mille arvestuses siis me saame nii-öelda otsida. Me saame otsida termini arvestuses, näiteks, et termin sisaldab seda või toda. Me saame otsida mõiste arvestuses, mis siis peab silmas kõiki neid tervikkirjeid. Mõiste arvestuses näiteks saame otsida seda, et
et millal me oleme mingid kirjed lisanud või neid muutnud. Siis me saame otsida silti. Silt on üks kasulik töövahend, et te saate neid ise märkida. Oletame, et te lisate 100 kirjet, aga te viie puhul neist te tahaksite veel konsulteerida kellegagi. Te saate neile viiele kirjale panna juurde sildi vajab konsulteerimist ja siis saate siit välja otsida kõik need kirjad, millel see silt on küljes, et siis neid hiljem täiendada. Siis me saame otsida seletuse ehk definitsiooni erinevaid aspekte, kasutusnäite aspekte, märkuse aspekte ja see miski on see, mida teil ilmselt vaja ei lähe, et see minu teada peaks olema see allika mingid ID-koodid ja sellised asjad. Et te võite muidugi katsetada, aga meie üldjuhul kasutame neid esimesi valikuid. Ja kõige esimesena ma näitaksin teile siis seda, et kui te olete loonud oma termini baasi, siis kuidas te näete kõiki kirjeid korraga. Et meil praegu sellist ühte nuppu ei ole, et ma vajutan sinna peale ja siis ma näen kogu oma tööd, mis ma olen teinud, vaid selleks peab tegema sellise detailotsingu. Selleks siis läheme detailotsingusse. Vajutame esimesest kastist mõiste. Siis järgmisest rippmenüüst, kuhu automaatselt ilmselt ilmub valdkond, sealt me valime viimase muutmise aeg, mis on kõige viimane valik. Kolmas rippmenü jääb samaks, ehk siis on varasem kui. Ja siis sellest kõige viimasest valikust, kus meil on kalender, kui me sinna peale klõpsame, sealt peaksime valima tänase kuupäeva, mis on meil 25. mai. Ehk siis see loogika on see, et näita mulle kõiki kirjaid, mis on loodud enne tänast või kui te täna olete veel midagi teinud, siis võite valida ka homse kuupäeva seal. Nii et siis ta näitab teile kõiki sellised kirjaid. Ja te võite ka koos minuga seal katsebaasis praegu katsetada, et kui palju kirjaid siis katsebaasis üldse kokku on. Vajutame sinise nupu peale ja otsi. Mina sain, et kokku on katsebaasis 319 terminit ja 250 siis mõistet, ehk siis seda mõiste kirjat. Ma loodan, et teie saite ka samasuguse tulemuse. Ja kui teil on enda terminibaas loodud, siis ainus erinevus on see, et valitud sõnakogudest peaks teil olema see enda terminibaas valitud. Siis te saate sama otsinguga. Mõiste viimase muutmise aeg on varasem kui tänane või homne. Sellega te saate siis leida üles kõik oma terminibaasi lisatud kirjad. Samamoodi, kui te toimetate näiteks oma terminibaasis mitmekesi, siis võib-olla te mõnikord tahate leida üles just need kirjad, mille teie olete lisanud, mitte kõik teised. Nii et siis te saate teha ka sellist looja ja muutja järgi otsingut. Jätame praegu mõiste samaks vasakul järgmisest menüüst. Valime looja, kaldkriips, muutja. Siis võime jätta samaks, ehk siis see on kolmandast rippmenüüst, aga sel juhul me peame teadma, et me peame täis nimesi ja viimasesse kasti kirjutama. Võime siit valida ka algab, siis me võime näiteks kirjutada ainult ees nime. Ma kirjutan enda nime, te võite ka kirjutada sinna Kairi ja vaatame, mis me siis leiame. Kokku on see valik siis meil. Praegu mõiste, looja, muutja algab Kairi. Ja kui me vajutame otsi, siis me näeme, et mina olen katsebaasi lisanud 43 terminit ja 16 mõistekirjat. Ehk siis need terminid on seal mõistekirjate sees. Ja nii te saate leida üles enda lisatud kirjeid. Lisaks saab siin otsingus teha ka kombineeritud otsingud, ehk siis võib-olla te tahate otsida mitme tunnuse järgi. Näiteks ma tahan leida kõik kirjed, mille mina olen loonud pärast mingit kindlat kuupäeva. Siis ma saan lisada juurde siia neid otsivälju,
Selleks on siin nende otsingu kastide ja otsingu nupu vahel on selline pluss nupp ja ma saangi sinna peale vajutada. Siis mul tekib siia alla veel üks otsiväli, kust ma saan teha samasuguseid valikuid. Ehk siis, kui mul praegu on ülemisel väljal on see mõiste, loo ja muut ja algab pairi, siis ma tahan näiteks leida, millised kirjad ma olen lisanud alates sellest esmaspäevast. Siis valingi siit, teen jälle kuupäeva otsingu, valin sellest alumisest valikureast, esimesest kastist mõiste. Siis valin järgmisest valikust viimase muutmise aeg. Siis valin, on hilisem kui kolmandast trip-menüüst. Ja sellest kalendrivalikust valin siis 23. mai, ehk siis selle esmaspäeva. Nii et enne kui me otsi nuppu vajutame, siis meil on selline topelt otsing. Ülemine on meil mõiste, loo ja muut ja algab pairi ja alumine on mõiste. Viimase muutmise aeg on hilisem kui 23. mai sellel aastal. Ja kui me siis vajutame seda sinist otsingu nuppu, siis me leiame, et alates esmaspäevast olen lisanud siis või muutnud siis 4 mõistekirjat ja nendes mõistekirjates on kokku 19 terminit. Ehk siis siit te saate leida üles näiteks need kirjad, mille, kui te töötate mitu aastat, et millega te mingil kindlal aastal olete tegelenud. Nii, aga kustutame praegu selle dubleeriv otsingu ära, et kustutame selle alumise otsi välja nüüd ära. Selleks me peame vajutama selle miinusmärgi peale, selle alumise otsi siis rea või välja või kuidas te tahate seda nimetada selle kõrval. Vajutame miinusmärki, siis ta kaob ära ja meil jääb alles see, mis meil oli enne, siis selline üks rida otsingu variante. Nagu Mari ka rääkis, siis kindlasti peaksime kandma kõik terminid eraldi väljadele. Siit me tegelikult näeme, et esimene valik minu lisatud kirjates tuligi selline, kus ma olen kaldkriipsuga ühel termini väljal sünonüüme eraldanud. Tegelikult see ei ole õige, sellepärast, et ma peaksin lisama mõlemad terminid eraldi terminitena siia kirjasse. Põhjus peitub selles, et muidu lihtsalt need ei ole otsinguga leitavad. Ehk siis muidu teie kasutaja, kui te kirjutate hõberemmelgas, kaldkriips hõbepaju, kui te kasutaja otsib hõberemmelgas, ta ei saa ühtegi tulemus, sest süsteem arvab, et terve see rida tähti ja sümboleid ongi see üks termin. Aga teinekord näiteks mõnede selliste koostajate puhul, kes on juba pikalt koostanud, mõnedel on isegi importitud terminibaasid, siis võib ette tulla, et siiski on ühel väljal mingi sümboliga terminid eraldatud. Ja vaatamegi, kas me saame nüüd leida üles selle sama kirje ka selle kaldkriipsu järgi, mis ma olen pannud termini väljale. Selleks peame me valima seal, kus meil praegu on valitud mõiste, ehk siis esimesest rippmenüüst termin. Seejärel jätame samaks, ehk siis väärtus. Ja siis kolmandast trip-menüüst vajutame sisalda. Ehk siis põhimõte on see, et minu termin, ehk siis termini väli sisaldab midagi, mingit teksti osa või sümbolit või tähte. Ja siia võimegi trükkida kaldkriipsu. Nii et termin väärtus sisaldab kaldkriips. Ja siia võite trükkida ka komasid ja semikooloneid, et veenduda, et ei ole eraldanud mingite sümbolitega samal termini väljal termini. Ja vajutades otsi, siis leiangi üles selle sama kirja, kus olin seda kaldkriipsu eraldanud ja ideaali juhul siis kohe teen paranduse. Võtan siit selle termini ära ja lisan uue terminina. Nüüd jääme praegu detailotsingus termini juurde. Ja vaatame, mis keeleotsinguid me saame teha, kuna te töötate mitmes keeles üldjuhul, siis
ka selleks on võimalik otsinguid rakendada. Näiteks tahaks leida üles kõik need kirjad, kus mul praegu puudub venekeelne termin, et võib-olla ma tahaksin sinna neid lisada. Siis ma teen sellise valiku, et termin järgmises trip-menüüs, kus praegu on väärtus, valin keel. Siis valin sealt puudub kolmandas trip-menüüs. Ja seejärel keeltest valin vene. Võin ka trükkida sinna. Vene. Nii siis termin, keel, puudub ja vene. Teen sellise otsingu. Ja mina sain, et vene termin siin katsebaasis puudub siis 239. Mõistekirjas. Ma loodan, et teie saite samasuguse tulemuse. Ja lihtsalt rõhutan veel kord üle, et need katsebaasi kirjad, need ei ole kindlasti sellised esinduslikud kirjad, vähemalt kõik neist mitte, kuna nagu ma ütlesin, siis see katsebaas on katsetamiseks mõeldud baas. Sinna põhimõtteliselt lisatakse ka sellist suvalist infot, kui tahetakse lihtsalt mingit tööriista katsetada, et kuidas see töötab. Nii et vägagi võimalik, et siin üldse vene terminit ei ole ja mõnikord on üldse ainult eesti termin, kuigi üldjuhul võiks olla termin vähemalt kahes keeles. Nii ja nüüd ma kutsuksin teid üles tegema ise ühe otsingu, et kui me praegu otsisime katsebaasist, et mitmel mõistekirjel puudub vene termin, siis äkki te saaksite mulle öelda, mitmes mõistekirjes puudub ingliskeelne termin, kasutades seda samat detailotsingut. Ja võite mulle eriti meeldiks, kui ütleksite häälega, sest et ma hästi ekraani jagades seda vestlust ei näe. Vaatame. Selleks pidi siis tegema siit termin keel puudub inglise sellise valiku. Otsin. Ja võt, siit mina tahaks öelda, et 178. Mõistekirjas tegelikult puudub see ingliskeelne termin, sest et vaatama peaks seda, kus on kirjas mõisteid. Et see term, mis on vasakul pool, see tähistab seda, et mitu terminit kokku nendes minu vasteks tulnud mõistekirjates on. Aga mõistekirjeid, kus see inglise keel puudub, on mul 178. Et kui ma siit järjest neid lahti klõpsan, siis ma näen tõesti, et termineid võib olla üks või kaks, aga inglise keel mul siin ei ole. Võt nii. Vaatame natukene ka seletusega seotud otsinguid, ehk siis definitsiooniga seotud otsinguid. Selle kõigepealt on tegemas, et esimest otsikastist valiku seletus. Ja võib-olla, et tahan leida kõigepealt üles kõik sellised kirjad, kus mul üldse see definitsioon on olemas. Nii siis seletus, teisest jätame väärtus ja siis kolmandast kastist peame valima määratud. Ehk siis seletus, väärtus, määratud. Teen otsingu. Ja leian, et 153 mõistekirjet, jällegi vaatan siit neid mõisteid just, on sellised, kus mul on definitsioon olemas. Aga võib-olla palju tihedamini on vaja otsida hoopis seda, et kus mul neid definitsioone ei ole, ehk siis seda vastupidist otsingut teha. Ja selleks, et ma saaksin teha nii-öelda negatiivse otsingu, pean ma tegema siia kasti linnukese. Et siis seletus, tegema kasti linnukese, väärtus ja määratud. See linnuke tähendabki, et ma otsin täpselt vastupidist sellele, mis mul siit valitud on. Ja kui ma siis vajutan otsi,
siis mul tuleb 101 mõistekirja. Ja kui ma need järjest siin klõpsan, siis ma tegelikult näen ka, et üheski neist tõesti ei ole seda seletust olemas. Ja see võib olla ka üsna kasulik otsing, et kui te mingi põhjusel jätate kuhugi selle definitsiooni panemata, siis te saate hiljem filtreerida välja need kirjad, kus see puudu on, kui te näiteks tahate või oskate hiljem lisada. Samamoodi saan otsida siit siis ka definitsiooni keelte järgi, nagu terminitelgi oli. Ma võtan praegu siit sinna linnukes ära, et kindlasti peab tähelepanu pöörama, et see kogemata sisse ei jääks, et ma ei hakkaks vastupidiseid otsinguid tegema oma soovitule. Et saan valida siit seletus, keel on ja näiteks siit siis valida inglise, siis ta leiab mulle kõik need kirjad, kus ingliskeelne definitsioon on olemas. Aga siin on nüüd selline nii, et keele puhul ei toimi see linnukese otsing. Et kui ma tahan otsida sellised kirjad, kus mul näiteks puudub Eesti definitsioon, siis ma ei kasuta mitte linnukese otsingut, vaid ma valin siit seletus, keel, puudub ja siis Eesti. Ehk siis selle otsinguga ma leian üles kõik need kirjad, kus mul eesti keelne definitsioon puudub. Ja praegu saingi siit ainult 7 tulemust. Nii. Siis võiksime natukene veel vaadata seda sildi otsingut. Silt, nagu ma enne ütlesin, on siis enda jaoks või teiste kasutajate jaoks pandud selline märge, et sildid, nagu näiteks vajab konsulteerimist või toimetamisel või ajakohastamisel, need ei lähe sõnaveebis avalikuks. Need on endale nagu endale oma termini komisjonile või teistele kasutajatele pandud sellised väiksed. Võite mõelda neist nagu nendest väikestest kleebitavatest sildikestest, et te panete mingi märkuse sinna juurde või mingi märksõna. Et kui ma valin sealt esimesest rippmenüüst nüüd silt, siis ma saan ka nende järgi otsida. Ja otsimegi katsebaasist, et millised kirjad on seal sildiga vajab konsulteerimist. Selleks valin siis silt. Järgmisest menüüst jätan väärtus. Järgmisest menüüst jätan on. Ja vajutan siis vajab konsulteerimist. Siin neid variante on palju, nii et võite siit kas üles otsida või alustada seda vajab kirjutamist, siis peaks teile ka pakkuma. Mina leisin üles. Nii et silt väärtus on vajab konsulteerimist. Ja kui ma vajutan nüüd otsi, siis mul tuleb üks kirje, kus on seda silti kasutatud, ehk siis mina võiksin teha järelduse, et see üks kirje vajab konsulteerimist, et ma pean kellegagi nõu pidama, kes teab võib-olla rohkem kui mina sellest. Pöörin siia alla, siis ma näengi, et siin termini juures on see ilmiku silt, et see vajab konsulteerimist, see tähendab, et ma peaksin kellegagi rääkima, et huvitav, kas see hajasääris on ikkagi kõige õigem termin eesti keeles või mis iganes see oli, mida ma tahtsin. Mille asjus ma tahtsin nõu pidada siis. Ja jällegi nüüd tahaksin, et teie võib-olla mulle ütleksite, et mis kirje on märgitud katsebaasis sildiga toimetamisel. Jällegi kohe eriti hea, kui saate hääle kõelda. Ametnik. Just üks kirja ongi ja see on ametnik. Ma olin siit toimetamisel ja otsin. Ehk siis näeme, et eks siin kirjas võiks olla ka rohkem infot. Nii et pole ime, et see on toimetamisel. Kuigi see silt on siis märgitud meil siia termini juurde, aga terve kirja tuleb õnneks selle terminiga
termini sildiga siis nii-öelda välja. Nii, ma kohe vaatan, kas ma tahtsin teile mingit otsingut siit veel näidata. Vist mitte, aga neid variante ja valikuid on siin veel, et te võite avastada, et vähemalt te teate, et sellised võimalused on siin olemas ja te saate otsida näiteks mingid sõnu definitsioonide seest ja nii edasi, kui te soovite. Nüüd enne, kui me teeme ka väikese pausi, siis ma tahaksin teile näidata ka allikate otsingut. Ehk siis see on nüüd see kolmas menüüpunkt, mis ma ütlesin, et on meie jaoks oluline. Selleks me peame minema jällegi menüüsse. Praegu on seal kirjas terminoloogid seal vasakul üleval nurgas. Ja peaksime lahti võtma allikate otsingu. Nüüd, nagu Mari mainis ja ka mina olen näidanud täna, et mõiste kirjas üldjuhul viitame ka allikatele, kust me oleme infot leidnud, et siis teada või kasutajatele märku anda, et kus näiteks termin esineb ja kust ma selle definitsiooni olen kopeerinud ja nii edasi. Et selle jaoks, et ma saaksin mõiste kirjas allikatele viidata, peame enne nende allikate kohta looma kirjed, kus ma siis annan natuke rohkem infot selle allika kohta kui lihtsalt mingi nimi. Ja see allikate otsing ongi siis see koht, kus ma saan otsida neid loodud allikakirjeid. See toimib laias laastus samamoodi nagu see terminoloogide otsing, et siin on lihtotsing ja detailotsing, aga valikud on muidugi natuke erinevad. Lihtotsingus jällegi saame kasutada seda tärnidega otsimise varianti. Et kui ma otsin näiteks lihtsalt seadus, siis ma ei leia midagi sellepärast, et sellist allikat nagu lihtsalt seadus ilma mingi täpsustuseta meil muidugi mõiste siia kantud ei ole. Kui ma aga otsin tärn ja seadus, ehk siis siin võib olla ükskõik millised liiteid ees, siis leian ilmselt juba päris palju tulemusi. Otsin võib natuke aega võtta, kui on palju tulemusi. Nii et leiamegi 108 tulemust. Seda ütleb siin kõige üleval tulemusi 108. Ja kui me kerime, siis me näeme, et siin on meil meditsiiniseadme seadus, nakkushaiguste ennetamise ja tõrje seadus ja nii edasi. Ja muidugi toimib see otsing ka siis teistpidi, et sisestate mingi sõna alguse ja siis panete tärni ja võite tärnid panna ka mõlemale poole. Nüüd on näiteks otsingu riigikaitse tärn, et tõestada, et see toimib väga teistpidi. Lootes siis leida riigikaitse seaduse kirjat. Ja selle ma ka leidsin. Vaatame korraga sellele otsa. Meil on siin kõigepealt allika ID, see riigikaitse seadus, siis mis on esimene vaste. Allika ID on siis see selline unikaalne kood, mis tekib igale uuele allika kirjale, mis on meil määratud tüüp. Seejärel on meil pikem pealkiri, seadustel on veel juures redaktsioonide, siis märked, kuna seadustest tehakse järjest sellised uusi versioone või neid täiendatakse ja siis muutub ka see tekst seal. Nii et seda on oluline märkida. Siis on meil selline lühi pealkiri pandud, millega on hea mõistekirjas viidata, et muidu see võtab liiga palju ruumi ja tähelepanu seal mõistekirjas. Siis on meil autor, URL, ilmumisaeg, ja lisaks ka riigiteataja viide, et see on nüüd selline ainult riigiteataja dokumentide puhul selline omapärane väli või neile ise loomulik väli. Aga vaatame nüüd, tahaksime leida ka üles seda, et kus siis sellele riigikaitse seaduse kirjale viidatud on, et tahaks leida üles need mõiste kirjed ja selleks on siin ka olemas koht. Nimelt nupp otsi viiteid. On selline hall nupp siin selle
allikakirja üleosas. Kui vajutada sinna otsi viiteid peale, siis peaksime valima term otsing. Ja kui me sinna klõpsame, siis ta viib meid tagasi sinna terminoloogide otsingusse ja näitab mulle siis seda kirjet, kus on viidatud sellele allikale. Praegusel juhul on see siis sõja ja ametikoht. Ja siit leiame, kui me hästi otsime, leiame ka selle viite üles. See peaks olema siis see, kui ma sinna klõpsan, siis mul avanebki siis see sama allikakirja, mida me just vaatasime. Ja nüüd läheme korra allikate otsingusse veel tagasi. Jällegi menüüst. Vajutame detail otsingu peale. Ja detail otsingust ilmselt kõige olulisem on siis see, et ma tahan leida kõiki neid allikakirjaid, millele mina enda termini baasis olen viidanud. See on ilmselt see kõige olulisem otsing, mida te võib-olla tahate siis ka teha. Selleks esimene valik allikas jääb samaks. Järgmisest vajutan kasutatud sõnakogus. On jääb samaks. Ja siis viimasest pean otsima üles enda terminibaasi. Praegusel juhul otsime üles katsebaasi. Eks siis see otsing peaks olema allikas kasutatud sõnakogus on katsebaas. Ja vajutan siit otsi. Ja siis tulebki mul terve rodu allikakirjaid, nii et saan vaadata, mis allikaid ma siis olen kasutanud. Nii, praegu sellega tõmbaks otsad kokku nende otsingutega. Ja siis asuks juba allika- ja mõistekirjate koostamise juurde. Aga teeme ka väikese pausi, ehk siis kohtume siin uuesti kell 14.35. Kell hakkab vaikselt saama 14.35. Ma igaks juhuks ütlen ka seda, et ma olen plaanitud ajakavast natuke maas. Ma küll ei tea, et võib-olla me jõuame ilusti kõik, mis me tahame tehtud, aga võib juhtuda, et me läheme paar minutit üle, et kes kellel vaja on, siis muidugi vinge poolest ära, sest et me ka salvestame, nii et siis saate hiljem ka järele vaadata. Ma panin ka siia vestlusesse siis lingi sellele allika ja mõistekirja koostamise alusdokumentile. Selle ma saatsin teile täna hommikul ka meiliga, ehk siis kui te mingil põhjusel näiteks vestlustele ja üles, siis minu kirjas, see on see kõige viimane link, mis ma sinna panin, saate samamoodi selle lahti teha. Et nüüd te võiksite ekileksi kõrvale selle ka siis avada, selle Google dokumenti. Ma panen igaks juhuks korra veerse lingi, meil oli siin vestus natuke jätkus. Ehk siis ma vaatan, kui palju inimesi meil siin juba on ja jagan ka oma ekraani. Näen, et järjest tuleb siia üles inimesi. Väga tore. Nüüd hakkab siis see osa, kus me hakkame ise neid kirjeid ka koostama, et on seda eeltööd juba ka tehtud ja infot kogutud, võiks nüüd ise katsetama hakata. Paralleelselt võikski teil siis lahti olla see allika- ja mõistekirja koostamise alusmaterjal ja siis ekileks. Et kuidas see allika- ja mõistekirja koostamise alusdokument on koostatud, on siis nii, et rohelised on need osad, mida me võiksime kopeerida ja ülejäänu on siis selline lisainfo. Kõigepealt läheme ekileksi tagasi. Minul on see siin kõrval lahti ja me jäime siia allikate otsingusse. Ja tegelikult allikakirje koostamisega me ka alustame, et teie komisjonil võib ka olla nii viisi, et kui teil on näiteks mingit
mingid kindlad allikad, millest väga paljude kirjate juures lähtute, siis võib-olla teil ongi mõistlik alustada allikakirjate koostamisest, aga võite neid koostada ka töökäigus, et täpselt nii, kuidas teile endale kõige mugavam tundub. Nüüd selleks, et hakata seda allikakirjat looma, ongi siin allikate otsingus nupp lisa uus allikas. Kui te läksite siit välja, siis tulge jälle menüüs tagasi allikate otsingusse ja vajutage nupule lisa uus allikas. See on siis seda otsingu välja all. Nüüd avaneb meil see aken, kus me saame hakata kõiksuguseid välju sinna allikakirjasse lisama. Ja nüüd me hakkamegi pendeldama selle dokumendi ja see sekkileksi vahel. Et minul on kogu materjal juba sinna dokumenti kantud. Teie puhul te peaksite enne siis otsima materjali välja või siis töökäigus ja siis igasugu erinevatest allikatest seda sinna lisama. Aga et natuke kiirendada protsessi, siis meie siin praegu seda uurimistöö osa tegema ei hakka. Nii, ja kopeerimegi siis selle esimese välja, mis on siin dokumendis allika nimetus. See on siis artikkel Eesti sai endale kuuenda ükssarviku. Olen siia lisanud ka selle pluss oma nimi. Ehk siis praegu me võitsime pealkirja juurde lisada selle enda nime, sellepärast, et meil tuleb nüüd kirja lihtsalt nii palju, et siis on võimalik ka kuidagi eristada, et mille keegi lõi. Näiteks mina siis lisangi sinna allika pealkirja väljale, mis on kõige esimene väli. Eesti sai endale kuuenda ükssarviku plus faili. Ja teie pange siis kõik enda nimed. Järgmisena pean valima rippmenüüst allika tüübi. Ja nendest neljast variantist kõige sobivam on see dokument. Et on mingi teksti selline dokument või link või mingi teksti selline tekstimaterjal. Küsin korraks, kas siis dokumenti jälle lähevad kõik nii raamatud kui artiklid kui kõik asjad? Ja praegu küll on määratud, et kui tegu pole näiteks inimesega või mingi organisatsiooniga, et siis kõik raamatud ja muud on meil dokumentid. Järgmine on meil autori väli, see on juba ka automaatselt siin olemas ja lahti. Autori nime saame kopeerida samamoodi siit failist ja see on siis Reelika Sommer. Et ma praegu seda faili eraldi lahti ei teinud, aga see oli siis Delfi ärilehe artikkel. Üleval oli toodud, kes on selle kirjutanud ja see inimene ongi siis selle artikli autor siin. Ja siin oli ikka kirjas. Järgmisena võiksime lisada URL-i, ehk siis selle interneti aadressi, et internetis olevate allikate puhul üldjuhul võiksime selle alati juurde panna, et saaks ka teised kasutajad alati minna sinna lehele ja vaadata, et milline see allikas välja näeb. Selleks, et lisada nüüd URL-i, peame vajutama siia rohelise nupu peale, kus on pluss ja kiirega peale minnes tuleb lisa uus allikaatribuut. Vajutame sinna peale ja tekibki meil alla siia uus kast. Nüüd, kuna tegu ei ole enam autoriga, siis me peame rippmenüüst siin all valima, et see on URL. Ja nüüd kopeerime sealt failist ka selle allika siis URL-i ehk aadressi, interneti aadressi. See on siis see https arileht.delfi.ee ja nii edasi. Ja kleebime selle jällegi siia ekileksi URL-i väljale. Tahame lisada veel infot. Tahame panna juurde ka näiteks selle, et mis välja on te artikliga tegu on. Selleks jälle vajutame rohelisele nupule. Lisa uus allika attribuut ja tekib mul siia alla veel üks väli. Rippmenüüst valime autori asemel, siis väljaande nimi, koma number. Sinne saab märkida ka näiteks seda, et kui mul on
kui ma olen teinud siis allikakirja mingile artiklile, mis ilmub kuskil teadusajakirjas, siis ma saan siia panna selle teadusajakirja nimetuse ja siis selle numbri. Väljaande nimi ongi meil Delfi ärileht, selle võite taas siit kopeerida või siis ise kirjutada ja kleebime selle siis siia kasti. Ma korraks vabandan, ma käisin korraks ära, et kus te alustasite, mis ma kõigepealt nagu, kuidas ma jõuan selle idee ja praegu see heitane. Ja, et allikate otsing menüüst valida. Siis seal on nupp lisa uus allikas. Ja siis peakski avanema selline vaade, kus ma saan neid lahtreid täita. Ja kõrval peaks meil olema siis lahti ka see allika ja mõistekirja koostamise alusdokument, mille link on siin Zoomi vestluses ja samamoodi see link oli kaasas siis selle kirjaga, mis ma täna hommikul saatsin meelde tuletusena, et see oli kõige viimane link selles kirjas. Et sealt me siis praegu kopeerime seda materjali, et ma uurimistööd ise tegema ei hakka, see on juba sinna kokku pandud. Nii, loodan, et jõudsite ka sinna kohale. Praegu siis lisasimegi väljaande nime, mis oli Delfi ärileht. Ja viimasena praegu saame lisada sellele artiklile ka ilmumiskuupäeva. Selleks vajutame jälle tuttavat rohelist nuppu ja valime tippmenüüst, kus praegu on autor. Valime sealt siis ilmumisaeg. Ja ilmumisaeg on samamoodi seal allika mõistekirja koostumise alusdokumentis olemas 26. jaanuar 2022. Selle jällegi saame siia kleepida. Ja nüüd tegelikult on meil tegemata üks väga oluline sambel. See on siis see, et me võiksime sellistele pikematele pealkirjadele alati juurde lisada ka teise pealkirja, mis on siis selline lühinimetus. Ja see on see, mida me saame kasutada, et lühemalt viidata allikakirjas nendele allikatele, sest muidu need allikaviit on lihtsalt seal kirjas nii pikad, et nad võtavad sellelt sisulisemalt infolt nagu tähelepanu ära. Aga kõige turvalisem valik võib-olla ongi panna siis selleks lisa nimetuseks või lühinimetuseks allika ID-kood, kuna nagu ma ka enne mainisin, siis allika ID-kood on igal allikal unikaalne. Ehk siis selle puhul saab alati olla kindel, et see ei kordu, ehk siis et see ei ole samasugune, mis mingil teisel allikal. Kõige raamatute puhul näiteks võib kasutada ka esitähtadest moodustunud selliseid lühendeid. Aga selleks, et me saaksime et selle allika ID-koodi, peame me enne allika lisama ja siis selle ID-koodi pealkirjana juurde panema. Seda kohe saame näha, kuidas teha, aga vajutame igatahes siia lisa peale, mis on siis kõige all selles allikakirje aknas. Ma vahepeal küsin, et minul seda alumist osa sealt URL-list nagu üldse ei olnud, et ma vahepeal vajutsin lisa ja siis kustutasin, et oligi kuni sinna Sommerini ainult, autorini. Mul täpselt sama. Ma olen nüüd 100 korda siin edasi tagasi käinud, kustutanud ja alustanud ja mis nüüd teha. Te peate ise lisama neid väljast juurde, et võib-olla et roheline nupp peaks olema teil seal autori välja kõrval, kus on plussmärk. Ja kui te sinna vajutate, siis te saate lisada neid välju juurde, et ei ole ainult pealkiri autor, vaid saate lisada ka URL-i ja väljaande nime. Roheline pluss lisab ainult autoreid juurde.
te saate sealt rippmenüüst, siis kus tuleb autor, saate valida, et näiteks URL. Okei, okay, selge. Et see käib nii viisi, kuna süsteemi teamust välja te täpselt tahate juurde panna, siis sealt peate tegema. Selge. Aga praegu me jõudsime siis siia, et meil tegelikult see allikakirja on üsna valmis. Jäi lisamata veel see lühi pealkiri, milleks me siis valime praegu selle allika ID-koodi. Et kui me salvestasime, siis meil tekis see kohe siia juurde ja sinna väikesesse halli kasti. Iga ühel peaks meil olema erinev allika ID, sellepärast, et iga üks me lõime erineva kirje, eks ole. Minul on see 2.0.0.7.3, teil on ilmselt midagi sarnast, aga lihtsalt need numbrid on erinevad. Ja nüüd me võiksimegi selle numbri siis kopeerida kõigepealt, allika ID kõrvalt. Ja siis lisada selle selleks teiseks pealkirjaks. Seda saab nüüd teha, kui me vajutame seda rohelist nuppu, mis on ühenda nuppu kõrval, sinise ühenda nuppu kõrval. Vajutame sinna ja siis me näeme, et me saame lisada veel väljus ja juurde. Et siis jällegi, kui keegi salvestas liiga vara ära, siis siit te saate alati lisada neid välju ükskõik milliseid juurde. Ritmenüüst pean jälle valima siis pealkiri. Ja siis kleebime selle allika ID, mis minul on siis 2.0.0.7.3. Aga jällegi, kui te viitate näiteks õpikutele, te võite panna siia mingi lühendi sellest pealkirjast või midagi sellist, näiteks esitähtades. Praegu lihtsalt läheme kindla peale, et meil on kõigil erinevad pealkirjad. Ja siis vajutame lisa. Ja siis me näemegi, et nüüd meil on sellel allika kirjal siis kaks pealkirja. Üks on see päris pealkiri, selle artikli pealkiri ja teine ongi see kood. Nende pealkirjade järgi me saamegi siis mõisti kirjas viidata, et me saame valida neist ühe ja siis sellega viidata ja valime siis etteruttavalt ütlen alati selle lühema variantid. Ehk siis nii käiti see allika kirje koostamine ja kui jäi veel midagi segaseks, siis saate salvestuselt hiljem järele vaadata, aga praegu mul tundub, et peame asuma mõiste kirje koostamise juurde. Kõigepealt võite minna tagasi sinna dokumenti ja kerida natuke alla poole teiselt lehelt, on siis selline lilla või roosa pealkiri, kus on mõiste kirje, et siis on hea kohe sealt hakata kopeerima. Ja seejärel läheme tagasi Ekileksi ja peame menüüst minema sinna terminoloogide vaatesse, kus me enne otsinguid tegime. Valime seal ülevalt vasakult nurgast menüü ja vajutame terminoloogid. Nüüd see vaade loodetavasti on kõigile juba tuttav, aga nüüd kui me tahame ise enda mõistekirja loomist alustada, siis selleks on nupp üleval sinisel ribal, kus on kirjas uus mõiste. Ja sealt peakski hakkama siis iga uue mõiste loomisega pihta. Vajutame sinna peale. Ja nüüd ta kõigepealt palub meil sisestada esimese termini, sest et selleks, et luua, me peame ikkagi alustama mingist tekstist ja see võikski olla siis esimene termin. See, mille kohta meie täna mõistekirjad koostame, on üks sarvik. Ja mitte siis selles mitoloogilises tähenduses, vaid ettevõtluse tähenduses, et see on siis väga suure väärtusega firma. Nii et võitegi kopeerida sealt alusdokumentist selle termini. Jällegi olen pannud sinna plussiga järele ka selle, et võiks kirjutada enda nime. See on taas vajalik selleks siis, et me saaksime eristada kõiki neid kirjeid, mis me siin loome. Kuna me kõik loome samasugust kirjat. Mina kirjutan siis siia termini lisamise väljale üks sarvik plus pairi. Peale selle näitab ta siis seal kastis teile seda, kuhu baasida selle kirja parasugu loote. Jällegi nagu alguses rääkisin sellest rollide olulisusest, et siis praegu meil kõigil peaks olema katse baas, et me kogemata seda kirjat mingisse teise termini baasi ei lisaks.
siit saab valida ka siis selle termini keele, et võibolla ma alustame näiteks ingliskeelsest terminist, siis peaks valima inglise, aga meie alustame eestikeelsest, nii et jätame siia selle Eesti. Ehk siis see kast peaks välja nägema selline, et üks arvid plus teie nimi, katse baas ja Eesti. Siis vajutame lisa. Ja näeme tegelikult, et nüüd meil ongi selline väga esialgne mõiste kirja loodud, et see juba ilmselt on ka natuke tuttav pilt. Siia me siis hakkamegi nüüd seda infot juurde lisama. Läheme tagasi alusfaili ja vaatame, mis meil järgmine tegevus on. Järgmisena võiksime lisada siis termini juurde allikaviite. See termini allikaviide näitab siis seda, et kus allikas see termin esineb. See ei pea olema esimene allikas, näiteks kus üldse see termin esines, vaid et kuhu allikatele ma saan viidata, et näidata põhimõtteliselt, et see termin sellisel kujul on olemas. Ja siia ma olen pannud, et me võiksime viidata sellele samale allikakirjale, mille me just tõime. Siis saab selline ring, saab nagu täis mingis mõttes, et tundub loogiline. Selleks, et lisada nüüd allikaviidet terminile, peame minema selle termini juurde. Minul on siin üks arvitus Kairi, teil loodetavasti enda nimi. Ja siis vajutama seal kõrval olevale plussile. Ehk siis termini enda kõrval on selline pluss, mis on selline halli kasti sees. Ja kui ma nüüd sinna plussi peale vajutan, siis mul avaneb jälle üks aken, kus on valiväärtus. Kui ma sinna klõpsan, avaneb selline rippmenüü, kus ma saan igasugu erinevaid asju lisada, et siin on väärtus olek. See on siis see, kus, mis Mari näitas, et näiteks eelistatud või väldi, siis kasutusnäide, ehk siis teksti lõik või lause, kus termin esineb, sõna liik ja nii edasi. Meie tahame praegu lisada allikaviidet. Ehk siis peaksime siit rippmenüüst otsime üles allikaviide. Ja nüüd, et viidata sellele samale allikakirjale, mille me just tõime, siis te võiksite otsida, vaatan kohe, mis selle artikli pealkiri oli, Eesti sai endale kuuenda ükssarviku pluss oma nimi. Et siis ta juba, kui te hakkate seda kirjutama, siis ta juba pakub teile variante välja ka, et siis te võite siit lihtsalt valida, otsida üles enda loodud kirja. Kui te nüüd vajutate selle variandi peale, siis nagu ma ütlesin, et me lõime selle lühi pealkirja põhjusega, et mõistekirjas me võiksime viidata just selle lühema pealkirja. Minul on siis 273. Ehk siis see tähendab, et me pean tegema linnukese hoopis sinna teise pealkirja ette. Automaatselt on mul linnukesel esimese pealkirja. Nii et tegin otsingu Eestis ja endale kuuend üks sarviku, valisin enda nimega variandi ja siis teen linnukese siin teise selle numbrilise pealkirja ette. Nüüd on siin veel see siseviiteväli, mida me praegu ei kasuta, aga see on siis selleks otstarbeks, et kui mul on näiteks kirja raamatu kohta, siis ma saan siia märkida näiteks lehekülg 26. Aga praegu me seda ei tee. Nii et valisin siit selle teise pealkirja ja siis vajutan sinist nuppu allpool, kus on vali. Ja vaadake, mis siis juhtub. Nüüd näemegi, et vähemalt minul tuli siia termini alla selline väli nagu allikaviide ja siis on nurk sulgude ees sinine selline number. Ja kui ma sinna peale vajutan, siis ma näengi seda allikakirjat, mille ma koostasin tagasi. Enda kirja juurde saab minna tagasi lõpuga. Ja esimene allikaviide on meil lisatud. Vaatame, mis meil järgmine samm võiks olla. Liigume seal dokumentis siis mõistekirja juurde, kui ta ei olnud juba seal. Teine samm on tehtud,
läheme number kolme juurde. Lisame terminile väärtusoleku. Kui ma lisan terminile väärtusoleku, siis see viitab sellele, et ma lisan sinna ka teise eestikeelse termini, siis kasutajal on nagu valida mitme varianti vähel, aga ma ütlen talle, et me soovitame, et eelistage pigem seda või et vähemalt meie ise eriala inimestena eelistame seda termini. Et lisada väärtusolekut, siis me peame minema sinna sama, selle sama plussi peale, mis asub seal termini kõrval. Et siin on neid plusse erinevaid, aga kõike, mis seondub just selle terminiga, saame me lisada selle plussi alt, mis on termini kõrval. Ehk siis üks sarvitus teie nimi ja kõrval olev plussmärk. Kui nüüd sinna peale vajutada, siis avaneb juba tuttav selline aken, kus peame avama ritmenüü. Ja kõige esimene ongi see väärtusolek. Valime ritmenüüst siis väärtusoleku. Ja kui oleme sellele klõpsanud, siis saame valida ka konkreetse väärtusoleku. Sealt tuleb siis meil välja eelistatud endine mööndav variant ja väldi. Meie tahame öelda, et see üks arvik on meil eelistatud termin. Ehk siis valime väärtusolek ja eelistatud. Ja siis vajutame lisa. Nüüd on meil juba natuke rohkem infot. Meil on näidatud, et üks sarvik on eelistatud termin ja selle terminil on ka allika viide. Vaatame, mis meil järgmine samm võiks olla. Läheme tagasi allika ja mõistekirja alusdokumenti ja asume siis sammu number 4 juurde. Et siis kerige sinna, kus on number 4. Vaja oleks lisada meil see termini kasutusnäide, mis on siis lause, et esimene börsile viidud üks sarvik oli 2012. aasta mais Facebook. Võime siit juba kohe kopeerida selle lause, sest me teame, et just selle lause me tahame lisada. Kordan siis veel kord üle. Allika ja mõistekirja alusdokument, samm number 4, ehk siis termini kasutusnäide ja kopeerime selle roheliseks tehtud lause. Nüüd liigume tagasi ekileksi ja otsime üles jälle selle sama plussmärgi, mis asub termini kõrval. Üks järviku kõrval on pluss ja vajutame sinna peale. Siis avaneb jälle aken, kus on ritmenüü. Ja ritmenüüst otsime seekord üles teise variandi, mis on siis kasutusnäide. Vajutame sinna peale, siis avaneb meil selline tekstikast ja sinna saamegi kleepida selle enda kopeeritud kasutusnäite. Kui te ei kopeerinud seda enne, siis saate minna tagasi sinna alusdokumenti ja kopeerida selle number 4 all oleva lause. Kui vaja, siis ma saan siin ka veel teha seda teksti nagu vormindada, et näiteks kui mul on siin mingi tsitaatsõna, siis ma saan selle panna siin kaldkirja, aga minul praegu siin midagi teha ei ole vaja. Ja vajutan lisa. Nüüd näeme, et lisandus väli kasutusnäited termini üks sarvik juurde ja see lause siis näitabki seda terminit üks sarvik kasutuses. Kuidas seda lauses kasutada? Nüüd meil oleks vaja lisada ka sellele kasutusnäitele allika viide, sest et enamasti me soovitame just päris materjalidest ja päris eksisteerivatest tekstidest neid kasutusnäiteid leida, aga siis peaks viitama ka, et kust see lause siis pärit on. Selleks me peame lisama siis allika viite. Ja et me saaksime allika viidet kasutusnäitele lisada, me peame minema hiirega sinna kasutusnäite lause peale. Ehk siis see lause, et esimene börsile viidud üks sarvik ja nii edasi, läheme hiirega sinna peale, ärme klõpsa, aga lihtsalt läheme sinna peale. Siis meil tekivad paremale poole sellised nupud. Nüüd see esimene nupp, mis on siis nurk sulgude sees, see ongi allika viite nupp.
Järgmised nupud on võib-olla juba tuttavad. Teistes kohtades sinine nupp on muutmisnupp, kollane nupp on kustutamisnupp ja see on alati ehkileksis, siis sinine nupp ongi muutmiseks ja kollane kustutamiseks. Aga meie tahame lisada allikaviidet. Ehk siis läksime hiirega siia lause peale ja läheme tasakesi siia paremale poole, et jõuda selle lisaallikaviide nupu peale, mis on siis nurksulgude sees. Vajutame sinna nupu peale ja nüüd me peame ju teadma, mis allikale me tahame viidata. See on meil jälle siin alusdokumentis olemas. Et kui me läheme sinna faili, siis meil on jälle siin üks selline numbriline pealkiri, mis on võime eeldada jälle see lühi pealkiri. Kopeerime selle 15299 ja siis samm number 5. Läheme ekileksi tagasi ja kleebime selle. Näeme, et allika kirja on juba loodud meie kasutusnäite allika jaoks. Enamikul juhtudel ei ole loodud, ehk siis te peate selle allika kirja ise looma, aga mina tegin selle juba parem ära. Vajutame selle lühema pealkirja peale jälle. Teeme linnukese selle 15299 ette. Praegu midagi rohkem ei tee ja vajutame vali. Nüüd näeme, et meil on allika viide ilusti ka kasutusnäitel olemas. Ehk siis kasutusnäidet saime lisada siit termini kõrvalt olevast nupust. Ja kasutusnäitele allika viite lisamiseks läksime siia kasutusnäite teksti peale. Otsisime üles nurksulgudes oleva selle nupu, kus meil praegu ongi juba see allika viide olemas. Nüüd tegelikult me seda sammu küll läbi tegema ei hakka, aga tegelikult saaksime me nüüd selle sama allika viite lisada ka terminile. See termini ju ilmselgelt esineb ka selle samas allikas, kui me kasutusnäiteselt võtsime, aga ärme seda praegu kordama hakka. Seda saate iga tähes teha ka nüüd juba kiiremini, siit allika viite väljalt, selle halli nupu alt. Siis ma saan lisada veel ühte allika viidet terminile. Vaatame, mis me siis edasi teeme. Number 6 alusdokumentis on mõistele valdkonna lisamine. Selleks läheme tagasi ekileksi. Ja nüüd liigume sinna mõiste blokki, mida ma ka enne natuke näitasin, et mõiste blokk on siis see kõige ülemine enne seda siis hallikat kriipsu. Ja sinna me saame infot lisada kõige paremal üleval nurgas oleva nupu alt. See on siis see logi juures. Seal on ka selline plussmärk, ehk siis mõiste blokk, kõige ülemine selline valge blokk. Seal on plussmärk paremal nurgas, kui te ei leia üles, siis vaadake korraks minu ekraani. Nii, ja vajutamegi siis sinna nupu peale. Avaneb jälle meil selline aken, kust saame rippmenüüst ise valida, mida me lisada tahame. Meie tahame praegu lisada valdkonda. See on ka kõige esimene valik. Nii et valime siis selt rippmenüüst valdkonna. Nüüd, kui me tegime valdkonna valiku, siis meil tuli kohe teine rippmenüü ka sinna alla poole, kuhu me peame vajutama. See on praegu kirjas valiväärtus. Vajutame sinna peale ja kuna katsebaasis on samamoodi see valdkonna klassifikaator, mida me sõnakogude halduses vaatasime, on see lenok, siis siin saan ma mõistele valida, teha valikuid lenoki valdkondade seast. Siit saate kas otsida siit otsikastist või ise valida. Et katsebaasil on ka lenokist valitud siis kõik valdkonnad selles mõttes, et mõiste kirjas saan ma valida kõigi valdkondade seast. Aga kui te sõnakogude halduses ütlete, et mina kasutan termini baasis ainult neid valdkondi, siis te saate siin valida ainult nende valdkondade seast. Praegu soovitan teil siis otsid üles
EPI-ga algab. Valdkond peaks olema Financial Affairs, võite ka proovida lisada või kirjutada siia. Et kui ma kirjutan siia näiteks Financial, siis ma juba näen, et näen siin seda FI, Financial Affairs, Taxation and Customs ja nii edasi. Valin praegu siis selle, ma arvan. Aga teie muidugi saate alati valida selle, mis teile sobib. Võite ka praegu lihtsalt katsetamiseks ükskõik millise valdkonna saab valida. Ja kui ma olen valiku teinud, siis vajutan lisa. Nüüd näen, et siia kõige ülemisse blokki, ehk siis mõiste blokki, ilmus mul see valdkonna märge. Ja et valdkond on lisatud. Vaatame, mis on järgmine samm. Klõpsame tagasi sinna dokumenti. Kas ma saan õigesti aru, et valdkondi võib ka mitu olla? Ja valdkondi võib olla ka mitu, sest et on ka aru saadav, et alati ei mahutu kas ühe alla või siis käib mitme valdkonna alla. Igatahes nüüd oleme seitsmenda sammu juures, otsige üles number 7, ehk siis tähenduse seos. Siit praegu otseselt midagi kopeerime ei pea, sest idufirma on lühike sõna ja selle saame ka kirjutada. Tähenduse seos on siis, tähendab seda, et võibolla olen enda termini baasi lisanud mingi sellise mõistekirja, mis väga konkreetselt seostub sellega, mida ma praegu ise lisan. Nagu ka Mari rääkis nendest igasugu eri tüüpi seostest, et ülemmõisted ja alammõisted ja edasi, siis siin ma saan seda seost nüüd hakata märkima. Selleks leian jälle üles selle mõiste blokki plussi, mis asub seal hästi paremas ääres üleval. Selle pluss nuppu, kus ma just valdkonda lisasin. Vajutan sinna peale. Avanud tuttav aken, kus on RIP-menüü. Ja RIP-menüüst otsin üles tähenduse seose. See peaks olema neljas valik. Ehk siis RIP-menüüst tähenduse seos ja klõpsame sinna peale. Siis avaneb mul selline uus aken ja sinna ma peangi trükkima sisse selle termini, millega me põhimõtteliselt tahame siduda. Et sinna me võiksime praegu trükkida idufirma. Idufirma. Vajutame sinist otsinukku. Ja näeme, et nüüd meil tegelikult tuligi välja see kirja, idufirma kirja. Aga enne, kui me midagi lisada saame, peame me valima, et mis tüüpi seosega tegu siin on. Ehk siis seal RIP-menüüst, mis on seal kasti all, kuhu ma kirjutasin idufirma, klõpsame sinna peale. Ja siit saame valida kõiksuguseid seosetüüpe. Praegu meie võiksime valida siit näiteks lihtsalt seotud, ehk siis seotud sulgudes tähendusmõiste. Valime seal siis selle seose tüübi. Ja nüüd jääb meil veel viimane samm, ehk siis peame tegema linnukese sinna idufirma kasti. Ehk siis seal, kus mul on nüüd kirjas idufirma, sinna alla mul tuli selline kast eraldi, siis seal paremas nurgas on selline koht, kuhu ma see linnukese teha, kui te ei näe või kui te ei leia seda koht üles, siis jällegi vaadake korraks minu ekraani. Nii, ehk siis see vaade on mul selline, et üles kirjutasin idufirma, siis oli RIP-menüü, kus ma valisin seotud, sulgudes tähendusmõiste. Vastassuuna seose tüüp on see, mis määratakse automaatselt ja siis on mul idufirma, mida ma otsisin, kuhu ma tegin linnukese paremasse nurka. Ja siis vajutan lisavalitud seosed suurt sinist nukku. Ja nüüd näemegi, et meil tekis see tähenduse seos. Me saame ka klõpsata sinna iduettevõtte peale
ja see viib meid siis sinna kirjasse, aga ärme praegu sinna lähe. Vaatame parem, mis meil on järgmine samm. Läheme tagasi sinna dokumenti ja oleme jõudnud sammu number 8 juurde. Lisame eestikeelse definitsiooni. Definitsioonid termini baasis väga olulised ja alati võiksite võimalusel need ka lisada. Siit sammu number 8 juurest siis võiksime selle eestikeelse definitsiooni kopeerida. See definitsioon on siis tehnoloogia ettevõte, mille väärtus ületab miljard dollarit. Läheme tagasi Ekileksi ja vaatame, kus me seda definitsiooni siis lisada saame. Selleks on mõiste blokis, ehk siis jällegi see kõige ülemine valge blokk, kuhu me lisasime valdkonnad ja tähenduse seose. Seal on eraldi selline väli juba olemas, kus on seletused ja mille kõrval on plussmärk. Ehk siis kui me vaatame natuke vasakule poole, siis seal on kirjas seletused. Jällegi, kui te ise ei leia, siis vaadake korra minu ekraani. Ma saan aru, et meil on ajaga probleemid, aga ma küsin näiteks, et mina vajutasin sinna idufirmate peale, läksin sinna ja siis läksin tagasi nagu selle päkiga ja siis see kadus ära, et nüüd ongi see hea õppimiskoht, kuidas ma kõik siia oma tehtud töösse tagasi lähen. Ma ei lähe liigu sellest keskkonnast tagasi sammudega lihtsalt. See tundub, et ei vii tagasi korrektselt. See tagasi nupp tegelikult peaks toimima, nii et ma ei oska öelda, miks ta ei toimi, aga alati kui kaob kirja ära, tegelikult siin ei ole nagu sellist üldist kirja salvestamisnukku, et iga väli, mida me lisame, see automaatselt salvestubki ära. Ehk siis alati saab üles leida siit otsingust, mida me ka katsetasime. Et te võite otsida siis üks arvit pluss oma nimi, mis on see termin, mille te lisasite ja siis te peaksite leidma selle kirja üles. Aga mul on see probleem, et ma olen esimest korda, ma lihtsalt ei tea üldse, kust ma nüüd mis see siis on terminoloogia, sõna kogu, kust ma nagu uuesti tagasi alustan. Mul ei ole see nagu iseseisvõetav. Kust ma saan sinna algusse, mis me hakkasime praegu selle dokumendi pealt tegema, et mis nii-öelda menüüpunkt see siis on? See on uus mõiste, on see, mida me hakkasime lisama. See on seal sinisel tipal üleval, et kui te vaatate minu ekraani, siis seda kirjat, mis me praegu siin lahti on, hakkasime me lisama siit nuppu pealt. Kui te seda mõtlesite. Menüüs. Kui veel saam tagasi minna, siis seal üleval vasakul on kolm sellist valget kriipsukest, et kui seal klikkida terminoloogid peale, siis seal avaneb see vaade, kust siis nii-öelda saab seda uut mõistet juba ka lisada. Ja et võite vaadata minu ekraani korras, see on siin vasaku nurgas. On see menüü ja siin on siis terminoloogid. Kui te selle avate, siis teil peaks üleval sinisel ribal olema uus mõiste. Ja kui te sinna klõpsate, siis te saate lisada esimese termini. Ja nii ongi. Nii te jõuategi siis siia põhimõtteliselt. Ma tahaks leida, korraks ütlen uuesti. Et ma tahaks öelda, et ma ei leia oma poolil olevat tööd. Ma ei hakka uut mõistet lisama. Sama üks arvikut. Peaksitegi kasutama seda otsingut. Et siin on meil see liht otsing, eks ole. Ja sinna te võiksite kirjutada üks arvik pluss enda nimi. Ehk siis see termin, mille te ise lisasite. Näiteks ma võin näidata ette. Et ma lähen kuhugi kõigepealt korraks mujale, eks ole. Vajutan siis terminoloogid otsing ja siis otsin üks arvik plus kairi. Otsi kästi ja siis ma leian tegelikult selle kirja üles, mida ma praegu hakkasin looma. Ma loodan, et äkki see toimib. Jah, vabandust, ma ei saa nii ruttu vastata, sest et ma teen teid ju väikeseks, et saada teist ekraani näha ja siis see, et jah, ma nüüd leidsin selle üles, aitäh. Väga tore. Igatahes jäime praegu siia seletuste juurde ja seletuste jaoks on meil siin täiesti eraldi väli olemas, et seda ei pea kuskilt ringiga minema leidma, vaid see on siin olemas. Ehk siis see ülemine blokk,
seal on meil praegu valdkonnad, seletused, tähenduse seosed. Ja seletuste kõrval on meil ka see plussnupp. Ja sinna peale peaksimegi vajutama. Nüüd läheme korra tagasi sinna mõistekirja alusmaterjali ja kopeerime siis selle eestikeelse definitsiooni, mis on samm number 8. Definitsioon on siis tehnoloogia ettevõtte, mille väärtus ületab miljard dollarit. Ja kleebime selle sinna Ekileksi tekstikasti. Jällegi siin saame tekstiga vormindada, kui peaks vaja olema. Nüüd on meil definitsioon siia lisatud. Kui me vaatame siia alla poole enne lisamist veel, siis jällegi ta näitab, et lisan katsebaasi seda definitsiooni. Siit peame valima ka sobiva keele, et te võite lisada ka teistes keeltes definitsioone. Meil peab olema siit praegu valitud Eesti. Ja siis valime definitsiooni tüübi, milleks on siis praegusel juhul definitsioon, mida me ka üldjuhul terminoloogis kasutame. Ja pange siis veel kord tähele, et mul ei ole siin ees näiteks, et üks arvik on tehnoloogia ettevõtte, mille väärtus ületab miljard dollarit, vaid mul algabki see definitsioon sellega, et tehnoloogia ettevõtte, mille väärtus ületab miljard dollarit. Samamoodi ei ole mul lõpus punkti ja definitsioon algab väikse tähega. Need on siis mõned asjad, mida meeles pidada. Nüüd, kui ma olen pannud definitsiooni siia kirja, keeleks on valitud Eesti, tüübiks on valitud definitsioon, siis vajutan sinist lisamise nuppu. Ja nüüd on meil definitsioon lisatud seletuste all. See on üleval blokis, kus meil juba on valdkond ja tähenduse seos, vahepeale ilmus ka seletus. Peaksime lisama seletusele ka kindlasti allika viite. Viidata saab ka endale kui komisjonile, kui mõnikord mõtlete näiteks ise mingi definitsiooni välja, siis te peaksite enda termini komisjonile looma selle allika kirja, et te saate panna komisjoni nimetuse, lühinime ja näiteks selgitused või märkused, kes sinna siis kuuluvad. Või kes on nõus muidugi, et nende nime seal nimetate. Nii et siia te peaksite selle allikaviite lisama. Allikaviidet saab lisada jällegi nii, et te lähete lihtsalt kiirega sinna definitsiooni teksti peale, siis teil tekivad igasugused nupud sinna paremale poole ja alati nurk sulguda sees olev nupp, kus on see väike selline nooleke, see on see allikaviite lisamise nupp. Ehk siis siia definitsioonile saaksin ka allikaviidet siit lisada. Lähen kiirega seletuse teksti peale, tekivad paremale poole nupud, nurk sulguda sees olev nupp on allikaviite nupp. Praegu jätame selle sammu vahele, kuna allikaviite lisamist me siin paar korda juba katsetasime ja läheme sinna allika mõistekirja alusdokumenti tagasi. Jätame siis sammu number 9 vahele, nagu ma ka ütlesin, ja läheme sammu number 10 juurde. Lisame teise Eesti termini, mis on siis unicorn, ja te ilmselt ütlete, et see küll ei ole Eesti termin, aga siin on selline triki koht, et mõnikord Eesti tekstides kasutatakse seda tsitaat sõnana. Et see on küll jah, originaal keel on selle inglise, aga me saame seda siiski märkida, kui eesti keeles seda ka kasutatakse eestikeelse teksti sees. Ja seda me ka teeme. Võite kopeerida siit selle unicorni või siis võite meelde jätta. Läheme tagasi Ekileksi ja nüüd siit tuleb üks oluline koht, et nagu ma varem mainisin, siis me kindlasti ei tohiks lisada ühele ja samale väljale neid termineid. Ehk siis ma ei lisa siia üks arvit koma unicorn üheks terminiks, vaid ma kasutan eraldi termini lisamise nuppu. Ja see, et kõigi terminite puhul, et kui mul on sünonüüm, siis ma lisan selle eraldi terminina. Mul on näiteks lühend,
siis ma lisan selle eraldi terminina, et ma ei lisa kunagi selle sulgudes termini järele. Ja see lisatermini nupp, see on jällegi oluline. See peakski olema lisatermin, mitte uus mõiste. Et kui ma vajutan ülevalt uus mõiste, siis ma hakkan täiesti uut tähendust või täiesti uut seda mõistet looma. Aga mul on vaja siis samasele kirjasse ühte terminit juurde. Nii et otsime üles nupu lisatermin. See on nüüd selle kirje üleosas, aga ütleme otsi kasti nagu all. Ja selle kõrval on nupud ühendaja dubleeri. Aga meil on vaja seda lisatermin nuppu. Jällegi korra teen ringi selle ümber, et kui te vaatate minu ekraani, kui te muidu ei leia üles, siis see nupp asub siin. Kui te samasse kirjasse tahate lisada sünonüüme või näiteks teises keeles termineid, siis alati siit nuppu alt. Ja vajutamegi siis sinna ja trükime unicorn. Jällegi näeme, et lisame selle termini katse baasi, mis on meie jaoks õige baas. Saame kontrollida. Ja siis valime õige keele. Meil on siin praegu selline natukene keeruline olukord, et me tahame lisada selle unicorni Eesti terminiks, sellepärast, et Eesti tekstis kasutatakse seda mõnikord. Nii et meie peame jätma keeleks Eesti, aga muidu, kui te lisate, tahate öelda, et inglise vaste selle terminile on see, siis te valite siit näiteks inglise keele. Ja siis tekib ka see inglise keele blokk. Tegelikult meil on unicorn, katse, baas ja Eesti. Me ütleme siis lisa. Ja nüüd avaneb teil ilmselt selline aken nagu minu avanes, mis võib natukene segadust tekitada. See aken ütleb, et sellise kujuga termin on kuskil termini baasis juba olemas. Aga kuna me tegelikult ei ühenda mõistekirjeid erinevate terminibaaside vahet, siis ega loo nende vahel ka seoseid, siis enamasti on see, te võite küll uurida, mis teil siit välja tuleb, aga enamasti on see nupp, mida te tahate siin avanenud aknas vajutada, ära tee seos. See on see kõige esimene valik, kuhu ette te peate tegema linnukese. Jällegi, kui tekitab segadus, siis korra vaadake minu ekraani. Teen siia siis linnukese. Ja siis vajutan loo uus termin. Nüüd ma näengi, et mul on siin Eesti blokis kaks terminit, aga ma tahan ka eraldi esile tõsta, et see teine termin, et see on tegelikult sitaatsõna, et see pole päris meie omakeelne termin. Ja selleks läheme nüüd selle unicorni peale ja vajutan seal kõrval olevat plussi. See on samamoodi, nagu ma lisasin kasutusnäite näiteks sellele eestikeelsele terminile. Unicorni termini kõrval on siis üks plussmärk. Vajutame sinna. Siis avaneb meil aken ja ritmenüüst peame seekord valima keelendi tüüp. Selle sama koha pealt saame märkida ka seda näiteks, kui tegu on lühendiga. Vajutame keelendi tüübi peale. Ja siis saame valida, et tegu on sitaat sõnaga, mis siis tähendabki seda, et see on võõrkeelne sõna, mida me kasutame teksti sees. Nii et valime siis keelendi tüübi ja väärtuseks sitaat sõna. Ja vajutame lisa. Nüüd me näeme, et meil läks see termin ka kaldkirja, nagu ta ka tekstist peaks meil olema, kui ta on eestikeelse teksti sees. Ja lisaks on juures meil see märge, et see tsitaat sõna. Ja jällegi siia peaksime samuti lisama allika viite, mis käib siis samamoodi termini kõrval oleva plussmärgijalt, aga praegu, kuna me juba seda oskame, siis jätame selle sammu vahele. Ja lisame ka ühe ingliskeelse termini siia, mis on sama kujuline
nagu see eesti keel, nagu see tsitaat sõna meil oli, et inglise keeles juga kasutatakse unicorn ja inglise keeles unicorn ongi üks sarviku siis vaste. Selleks me peame jällegi otsima üles selle lisatermin nuppu, mitte aga uus mõiste, vaid lisatermin, see hall nupp ühenda nuppu kõrval. Vajutame lisatermin nuppu peale ja trükime taaskord siis unicorn siia kasti. Aga erinevalt eelmisest korrast, seekord me ei vali keeleks mitte eesti keelt, vaid valime siit trip-menüüst inglise. Nii et vajutasin nupule lisatermin, trükkisin avanenud kasti unicorn, näen, et lisan termini katsebaasi ja keeleks valisin siis inglise. Ja siis vajutan lisa. Avanes jälle see aken, kus ma pidin tegema linnukese ära tee seost ette. See aken põhimõtteliselt näitab siis, et millised sama kujuga terminid on juba olemas. Te võite sellega tutvuda, aga kuna me üldiselt ei loo seoseid teiste terminibaaside, siis terminite ja mõistetega, et me loome seoseid, neid tähenduse seoseid siis, loome ainult enda terminibaasi sees, et siis üldjuhul me ei saagi siin praegu midagi muud teha, kui vajutame lihtsalt ära tee seost, teeme linnukese siin ette ja vajutame sinist nuppu, loo uus termin. Ja nüüd, kui kerime natuke alla poole, siis näeme, et meil ongi tekkinud siia inglise keele blokk. See tekkiski sellest, et me valisime terminid lisades selle keeleks inglise. Ja siia me muidugi saame juurde lisada ka kasutusnäiteid ja märkusi ja allika viiteid, nagu me peaksimegi lisama jällegi selle termini kõrvalt plus nupust. Läheme korra sinna allika ja mõistekirje alusdokumenti. Vaatame, mis sammu juures me parasjagu siin oleme. Jätame paar sammu vahele, sest meil aeg hakkab otsa saama ja läheme sinna 15. sammu juurde. See on kõige viimasel lehel seal alusdokumentis. 15. samm on siis ingliskeelse termini unicorn märkus, ehk siis ilmiku märkus. Ja kopeerime rohelise teksti, mis algab siis kolm punkti. Ingliskeelse termini unicorn võttis esimesena kasutusele riskikapitalist Aileen Lee ja nii edasi. Kopeerime siis alusdokumentist number 15 rohelise teksti. Saame tagasi ekileksi ja otsime selle ingliskeelse termini üles, kuna see märkus ingliskeelse termini kohta käib ju selle unicorni kohta, et me peame selle infokillu lisama just siia selle termini juurde. Vajutame termini kõrval olevat plussnuppu, nagu juba tuttav on, ehk siis ingliskeelse termini unicorn kõrval plussnupp. Avanenud aknas. Valime ilmiku märkus. Ilmik ongi siis põhimõtteliselt võib seda pidada selleks terminiks koos igasuguse infoga nagu kasutusnäited ja nii edasi. Et sellepärast on see ilmiku märkus. Vajutame siis või kleebime selle märkuse siis siia tekstikasti. Ja siin me nüüd saame ka seda vormindamist kasutada, et otsime üles ingliskeelse termini unicorn. Ingliskeelsed sõnad Eesti tekstis võiks olla kursiivis, nii et märgistame selle unicorni ära ja vajutame ülevalt tsitaat sõna. Ükskord esineb see unicorn meil siin tekstis veel, märgistame selle ka ära ja vajutame tsitaat sõna. Nii et siit saate ka märkida igasugused üla- ja alaindekseid ja nii edasi. Ehk siis see on meil see ilmiku märkus. Vaatame, et alt on mul keel õige.
Maris võib muidugi aidata mind, kas ma peaksid valima eestikeelse, kui mul on märkus ise on eesti keeles või siis inglise, kui ma lisan inglise termini. See on hea küsimus. No, võtame praegu inglise, vaatame, mis siis võtan lisa. Siit ma saan vahetada ka keelt, ma vaatan, kuidas ta kuvab siis, kui ma eesti keeles. Eesti keelseks. Aga kui see on ingliskeelne termin, siis ta ei ole ju tsitaatsõna. Jaa, sellepärast meil ongi kaks unicorni, et eestikeelne unicorn on ingliskeelne unicorn ei ole. Et see võib-olla ei ole maailma parim näide, aga ütleme, siin võiks olla ka näiteks, mis on mingid sünonüümsed sõnad eesti keeles. Aga te panite praegu siis selleks selle seletuse või märkuse panite ingliskeelse selle juurde, eks ju? Mitte selle kursiivis oleva selle juurde. Ja me räägime ingliskeelsest terminist isene, sest me võiksime lisada ta praegusel juhul, kas on üles, et see on maitse küsimus. Aga jah, praegusel juhul ma pidin ikkagi märkuse keeleks paneme eesti, et sest et see on eesti keelne märkus ja ta ilmus ikka mul siia inglise termini juurde. Et eks see ongi selline küsimus, et te vaatate, et te saite mingi hea info killu ja siis mõtlete, kuhu see kõige paremini võiks sobida. Et kui ta sobib praegu siia inglise termini juurde, siis ma siia taga lisan. Aga ma saan lisada märkust ka üldse mõiste juurde, mis käib siis näiteks siit ülevalt. Kõige ülemisest, kus me lisasime valdkondi ja tähendus seoseid, et sinna me saame ka lisada, kus on selline üldine märkus. Nii. Ja muidugi me saame lisada ka märkusele allika viite, kui me selle kuskil kopeerisime. Lisaks tahtsin märkida ära, et see märkus algab siis kolme punktiga, ehk siis me võime kasutada välja jätteid, kui tundub, et liiga pikaks läheb ja pole võib-olla asjakohane ja neid me märgime kolme punktiga. Ja praegu alusmaterjali juures tulemegi ära. Ma olen sinna pannud ka lisa infot, et te võite selle failiga hiljem ise veel tutvuda. Oleme läinud sinna juba peaaegu 5 minutit üle aja, nii et aru saada, kui soovite lahkuda, et kuna me ka salvestame, siis pärast saate järele vaadata. Ma tahtsin paari kohta teile veel siit näidata. Nimelt ma tahtsin näidata seda, kuidas saab lisada neid silte, millest me rääkisin, nagu vajab konsulteerimist, kui mingi termin vajab konsulteerimist näiteks. Siis oletame, et mul ongi see unicorn, see eesti termin, millele me panime tsitaat sõna. Ja nüüd võite jälgida ka minu ekraani, et võib-olla siis on selgem. Unicorn tahan öelda, et ma tegelikult peaks kellegagi läbi rääkima, kas see ikka sobib siia. Siis saan lisada sellele sildi. Otsin üles selle plussi, mis on termini kõrval. Aken avanes. Valin väärtuseks ilmiku silt. Ja siit otsin üles selle, mis mulle sobib. Näiteks vajab konsulteerimist. Ja ma ütlen lisa. Ja nagu me enne nägime, siis ma saan nüüd põhimõtteliselt selle kirje ka otsinguga juba üles leida, et kõik need kirjad, kuhu ma olen märkinud selle sildi. Samamoodi saame siis lisada, oletame, et üks sarvik on selle aasta uudissõna, et me oleme mõelnud komissioniga välja täiesti uue sõna, mis võiks tähistada seda mõistet. Vajutame jällegi termini kõrval oleva plussi peale ja selle et tegu on uudissõnaga, leiame registri alt. Ehk siis siit RIP-menüüst register, vali väärtus ja otsime üles uus 2022. Nii märgime siis uudissõnu. Aga lisaks on muidugi siin see oluline register, mida ka Mari mainis. Meil on siin eriala släng, mitte ametlik sõnagruup.
selle saame siit ka valida. See on siis selline, et ametlikus tekstis ei kasutaks terminit, aga võib-olla eriala asjatundjad omavahel ikkagi ütlevad klaveri ja nii edasi, floppy ja mis need kõik need erialaslängi terminid võivad olla. Lisaks siis mõistekirjas veel üks oluline koht on siin üleval nurgas olev logi. See on see, kus te näete, kes on seda kirjat muutnud. Praegu on siin minu nimi. See on muidugi parempoolne tulp on suures osas tava inimesele mõistetamatu, aga vähemalt te näete neid nimesid, et kes siin on tegutsenud ja kui te ikkagi süvenete, siis te ilmselt saate ka aru, millega ta on tegutsenud. Minul paraku siin praegu kedagi teist peale enda vaadata ei ole. Ja ma mõtlen, kas ma tahtsin midagi veel näidata. Aha, ja seda ka, et te saate märkida kõiki mõistekirja osiseid avalikuks või mitte avalikuks. Et automaatselt need on kohe avalikud, aga oletame, et te tahate lisada näiteks märkuse, mis on mõeldud ainult teile endale või teie baasi koostajatele, et ei taha, et see saaks avalikuks, siis mõiste märkuse lisamine ja siit mõiste plus nukkust ülevalt nurgast. Selline kõige üldisem märkus. Valin siit märkus ja lisan, et selle kirjaga on veel küsimusi näiteks. Ja nüüd ma võtan siit ära linnukese selle avalik eest ja muidugi pean valima ka keele, et tegu on eesti keelse märkusega. Ja nüüd see märkus mul avalikuks ei lähegi. Vajutan lisa. Ja näen kohe, et siia järele tekis ka selline väike kiri, et mitte avalik. Ja ma arvan, et laias laastus sellega ongi kõik, et ma ei hoiaks teid kauem kinni. Võib-olla üks tore näide veel erialakeelest või erialaslängist oleks see, ma näitan teile ühte kirjat, et täpselt mõista, mis erialasläng võib olla. Otsin üles vibu laskmise termini baasi, teen kiirelt ühe otsingu. Ja siis näiteks neil on kasutusel selline termin nagu huulemärk, mis on siis vibu nööri peal olev selline väike märk, mis tõmmatakse huule juurde omavahel rääkides. Nad ütlevad selle kohta musur, aga see ei ole miski, mida nad tavalist või ametlikesse dokumentidesse kirja paneks. Sellised asju võib märkida siis selle registriga erialasläng. Ja neil on samamoodi siin, et eesti keeles kasutatakse ühte tsitaatsena. Aga siit ma siis praegu sellega lõpetaksin. Ilmselt oli üsna palju infot, aga õnneks meil on ka salvestus, mida saate hiljem järele vaadata ja saate muidugi ka meilt küsida, kui midagi ei segaseks. Ma tahaks küsida, kas see bibliograafiline informatsioon, et kas selle formaat, et kui neid viite, allika viiteid teha, et näiteks autor eesnimi, perenimi, perenimi eesnimi, niimoodi ka viidatakse. Ja, et kui range see on, et kas need allika viited lähevad mingisse üldisse nagu andmebaasi ka? Või kuidas see on? Need allika kirjad nüüd, mis te loodate, on kõigi terminibaaside peale ühised. Et teie saate kasutada kellegi teise loodud allika kirjad ja nemad saavad kasutada teie loodud allika kirjad. Nüüd meil on nagu selline kahetine seisukoht selle autori perekonna nimega viitamise asjus. Et see on lihtsalt see, et terminoloogid, eki terminoloogid ise ei ole kunagi niimoodi viidanud, aga samas ei ole sugugi vale, et niimoodi viidata. Et kui teile tundub harjumuspärasem niiviisi viidata, siis ega me ei ütle ju, et ei tohi niimoodi viidata. Või mis sina arvad, Mari? Ei, ma arvan ka, et me seda öelda ei saa ja me tegelikult ise ka oleme natuke siin arutamas, et võib-olla muuta seda viitamise süsteemi. Aga ma tahtsin öelda veel seda ka, et enda allika kirjad ikkagi jäävad ekileksi, et nad on selles ainult selles süsteemis, et kuhugi mujale nad sealt ei liigu ikkagi.
Aga kui nüüd lisada seal näiteks uus allikas, et kas seal on oluline vahe, et kas ta on siis autor näiteks pandud eesnimi perenimi või perenimi koma eesnimi? No tegelikult ei ole selle autoriga, autori kaudu viitamisel lihtsalt on mõningaid miinuseid ka, et kuna me ei pane mõistekirjasse nii-öelda seda pikka pealkirja, et siis tegelikult ühel autoril, kui ta on selline produktiivne autor, tal võib olla ikkagi päris palju teoseid, et siis peab seal ikkagi olema mingisugune aastaarv või midagi juures ja võib-olla välis kasutajale, kes seda esmapilgul vaatab, et see ei ole väga informatiivne nii-öelda. Aga noh, ma arvan ikkagi, et tead, me seda kuidagi noh, keelata ei saa küll või ei taha. Ei taha keelata ja ei keela ka. Et me ise oleme teinud teist tüüpi selliseid lühinimesid. Et pigem võib-olla ütleme, et kui meil on seal mingisugune õigekeelsus sõnaraamat, siis me paneme võss ja sellistest levinud sõnaraamatutest ja teeme siis sellised kuidagi nagu läbipaistvamaid selliseid lühinimesed, et oleks võimalik kaimata, et mis selle taga on. Kas keegi tahaks veel midagi küsida? Mul on küsimus selle kohta, kui näiteks tõepoolest tekib olukord, et sama mõiste on kahes termini baasis eeldatavalt, et seda varianti praegu ei näidanud seal. Et ma lihtsalt küsin niimoodi abstraktselt, et mida see siis tähendab, kui sa jätad selle ruksi tegemata, et kas ta hakkab näitama neid seda sama mõistet nagu kahes andmebaasis ja mismoodi sellega hakkab juhtuma siis? Jaa. Kas te mõtlete seda lehte nüüd, mis meil seal vahepeal juhtus? Jah, seal oli mingi koht, kus oli meelega, sa ütlesid, et me ei tee sinna linnukest, et sõnaga seo kuidagi andmebaase või seo neid termini baase. Aga kui näiteks siin olukord tekib, et ma küsin, mis siis juhtuma hakkab? No tegelikult meil on küll minu arust sellised kirjaid, mis on topelt nagu mitmes termini baasis. Ideaalolukord oleks muidugi see, kui oleks ainult üks kirja, kui need tõesti tähendavad täpselt sama. Neil on täpselt sama tähendusväli, et neil ei ole kuidagi nüansi erinevusi. Et kõige parem on muidugi vaadata enne kontrollid üle, et äkki kuskil baasis juba on olemas see, mille kohta ma tahan. Ja mul oligi tegelikult selle olukorra kohta nüüd küsimus, et näiteks kui me konkreetselt räägime, ma seda toon näite, nüüdismuusika termini baas on tegelikult osa muusika termini baasist, mida praegu hetkel üldse ei ole olemas. Et tegelikult ta on lihtsalt üks all lõik sellest. Aga noh, mina ei võta praegu seda vastutust, et hakata koostama sellist üldist muusika termini baasi, aga noh, seal peaks ilmselt tegema siis sellise asja, et need ongi nagu siis seotud või et sõnaga ta näitab siis lõpuks kokkuvõttes seda, et kõik need nüüdismuusika termini baasis olevad asjad on ka ühtlasi osa muusika termini baasis. Või mismoodi see nende termini baaside kommunikatsioon omavahel käima hakkab ühel hetkel? No kuna see süsteem on arendamisel, siis ikkagi seda saab veel nii-öelda muuta vastavalt kasutajate soovidele ka, aga praegu meil sellist võimalust tegelikult ei ole, et kuidagi integreerida või kuidagi muuta mingit ühte baasi, teise baasi alambaasiks kuidagi, et pigem ütleme, et kui sinna kõrval tekiks nüüd see muusika baas ka, et kui teil on mõlema baasi autor ja teil on muutmisõigus, et siis ikkagi saate teha muudatusi mõlemas baasis ja nii-öelda neid mõisteid omavahel siis ka siduda näiteks mingite tähenduse seostega. Ma ei tea, kas see on nüüd päris see? Ei, no seal ei olegi erinevus. Selles mõttes need baasid ise, nüüdismuusika termini baas on osa muusika termini baasist. Praegusel hetkel on lihtsalt probleem sellest, kuna on erinevaid, on näiteks Eerikjõks, ma ei tea, millega tema täpselt tegelema hakkab, aga see on võib-olla mingi kirikumuusika terminoloog, et ühesõnaga need on nagu must miljon ajaloolises mõttes, süstemaatilises mõttes on erinevaid termini baase. Et meie praegu lihtsalt minu see nüüdismuusika termini baas on üks niisugune osakene sellest, no sellest suurest ookeanist. Eks on, aga lihtsalt ma näen seda olukorda ette, et muusika termini baas ei peaks olema midagi eraldi seisvat. See võiks tegelikult olla kõiki neid erinevad muusikavaldkondade ja nii edasi termini baase siduv. Nagu selline teatud mõttes ühendal. Ja aru saadav ideena on see täiesti aru saadav ja me oleme tegelikult arutanud ka seda, et võib-olla see mõte või see suund, kuhu me liigume, võiks olla see, et võib-olla me ühel hetkel hakkame üldse koostama kõik koos ühte suurt termini baasi,
kus ei olegi enam valdkondade eristust, aga praegu me ikkagi seda vahet sellisel moel nagu me peame tegema, kuna see süsteem ise on sellise ülesehitusega need õigused ja kõik see autori või autorsuse teema, et no neid me peame kõiki arvestama ikkagi. Ja et seda pärast on ka see, et tähenduste seoste loomine on ka praegu nii viisi, et soovitame seda teha ikkagi enda terminibaasi piires, et mitte luua seoseid teiste terminibaasidega, sellepärast, et tegelikult see sisuliselt on see, et siis te tekite teisele poole ka selle seose, aga et me pole veel päris nagu kõiki lahendusi hästi välja mõelnud, et see on küsimus ja need, mis te esitasite, need on küsimused, mis meil on ka tegelikult. No, meil tulevad nad kohe ette, sest näiteks nüüdismuusika mõistete puhul on väga palju sellised, et need on toodud näiteks üle sealt füüsikast, matemaatikast, on ütleme selliseid mõisted, mis ongi peaksid kuuluma tegelikult mõlemale poole. Nad on lihtsalt nagu kohandatud siis muusikasse, aga jah, okei, ma küsin neid asju, kui juba konkreetsem probleem tekib, et siis vaatame, kuidas seda lahendada. Kui nad kuuluvad nii-öelda ka teie valdkonda, need füüsikaterminid, siis te siiski saate nad oma baasi ja peaksitegi oma baasi lisama ja kui te seda valdkonda määrata, siis seal saate ka määrata näiteks muusika võite juurde panna siis ka füüsika. Ma küll täpselt ei kujuta, ma ei taha niimoodi meelevaldselt nõu anda, et eks need peab nagu ükshaaval vaatama, et mis seal nagu täpselt on. Okei. Ma tahtsingi juhuta ka selleni, et meil tegelikult, nagu me ka eelmine kord mainisime, on tulemas 13. juunil see tehniline konsultatsioon, et kui te nüüd hakkate pihta enda kirjate koostamisega, siis teil kindlasti tekib küsimusi ja sinna te võitegi tulla neid küsima ja soovitavalt saadke meil enne kirjalikult ette, kas see äkki on selline pähkel, mida me koha peal ei oska läbi närida, et siis me saame natuke enne konsulteerida näiteks arendajatega ka. Et selle kohta saadan samamoodi info välja, et siis kui aeg on lähenemas. Igatahes võite arvestada, et üks selline konsultatsioonipäev meil tuleb. Ja siis me plaanime tõesti olla lihtsalt Zoomis liinile teiega juttu rääkida ja loodetavasti saame nõu anda. Aga kui on selliseid tehnilisi küsimusi, siis need võiks tõesti ette saata, et võib-olla meil on vaja nõu pidada. Just, et mida, mis on ütleme lähiajal arenduses plaanis ja mida saaks veel plaani võtta. Et ma igaks juhuks informeerin seda ka, annan teile sellist infot ka veel, et kui teil on nüüd kirjate koostamisega suur hoog sees, siis täna kella 4 alates võib Ekileksi kasutamises olla tõrkeid, kuna süsteemi uuendatakse ja tuleb versiooni uuendus. Et seda ka. Ja kui kellelgi rohkem küsimus ei ole, siis ütleme aitäh. Ja aitäh kõigile, kes on veel üle aja siia jäänud, et tõesti tore näha, et huvilisi on ka neid, kes on nõus oma päevast veel nii pika aja välja võtma ja ma loodan, et see päev täna oli teile kasulik. Ja ma saan aru, et infot on väga palju ja kõiki neid nuppe ja nii edasi, aga ma luban teile, et kui te harjute, et siis see läheb natuke näiteks lihtsamaks. Ja see video ja salvestus jääb teile ka alles ja kätte saadavaks, et te saate seda siis järele vaadata. Samamoodi jagan seda allika mõistekirja alusinfo dokumenti veel kord ja siis mul on ka koostatud üks selline nii-öelda hea kirja selle sama infoga, mis me koostasime, et täna me kõiki samme ei jõudnud läbi käia, aga siis te saate vaadata, et milline see siis pidi välja nägema nii-öelda. Ja Mari, kas tahad ka veel midagi siia lõppu öelda? Ja suur aitäh minu poolt ka, et suur aitäh, et te täna osalesite ja selle pikka koolituspäeva koos meiega vastu pidasite. Soovin teile palju jõudu terminitööks. Mis muud? Ja. Aitäh teile tõesti. Aitäh, nägemist. Aitäh teile. Head aega, aitäh.